Bä yɛ jiök thank you. Ciɛ naari. Cia lät ɛ laat. Cia lät ɛ laat. Ci mɛ ko̱n ɛ wuɔc ɛn guamɛ. Ni ka jiök community la ɣöö nɛnɛ. Tëë ni kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ cikɛ thiay. Ti ti kui̱c nɛɛni ti kɔn ti cɔal i̱ Salva Kiir. Jɛn ɛ cia guic la gaat wec no̱o̱ŋ kɛn ni nɛy ti kɔn ti cɔal i̱, what is they call? Wut ɛ da̱a̱n cɔal i̱ Kɔaŋ. Ɛ jɛn ram mi da̱a̱n lead nɛɛkiɛn kä ɣöö nɛnɛ bi kɛn kɛ bä näk. So jɛn ɔ ci lo̱c na bi jiäk kɛ one simple woman mi ca ɣɔam. Mi kui̱c mɛn da̱a̱n ɛ lätdɛ rɛy tɛkädɛ. Ram mi ca ɣɔam ni jɛ ni ɛ jɛn ɛ tämɛ ji̱n ca moc kɛ yio̱w ti kɔn diaal ti ca wuni ti kɔn cuŋ kɛ kä kɛɛl ca kä kɔk kɛ jɛ ji̱n ca moc kɛ yio̱w nɛ yɛ. Ka̱n ɛ moc kɛ yio̱w. You guys would think ɣöö ca moc kɛ yio̱w thilɛ mi ca kamɛ. Ɛn ciek kɛ dan thilɛ. She's one of those people ti kɔn dɔ̱ŋ la wanɛ nɛ ma berɛ cɛ mar cɛ näk mɛn ji̱n bä bä muɔr bi bɛ näk. That's the type of people. Ala wä kɔn ca kɛt kä diet ca kɛt kɔn kɛn ti diaal tin kɛ ti ci gua̱n dɔɔn kɔn kɛ lar kɔn. La wä ma ŋuŋu ni näk muɔr cɛ mar näk kɛ dhol la ŋuan ni näk muɔr cɛ mar näk. Ŋuan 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 ni näk muɔr cɛ mar näk. You see, ɛ jɛn dan ca lɛt kä jɛn ciek kɛ dan. Ɛ jɛn ca lɛt kä jɛ diet ɛmɛ represented for her. Kä diet ɛmɛ kat kä jɛ before ɛn kɛn ji̱ kɛn kɔn ni dap. Kan kɔn ni dap kä kɛn kɔn ni dap. Kä kɛn kɔn ni a grandma ni. Ɛn diet ɛ cä kɛ diɛmä. Ɛn diet ɛ cä kɛ diɛmä. So jɛn ɔ pay attention ti diaal tin ŋä ti dɔ̱ŋ lo̱n ɔ ca ba̱ny kɔn ɔ gua̱n dɔɔn kɔn ɔ wal. Ɛ jɛn ɛ ca lät kä nyamɛ ciek ɛmɛ ca jiök ko̱n ɛnɛ wer ɛ wä lat ɛmɛ. Ko̱n ɛmɛ cɛ lat ɛn puɔ̱nydä. But ala lat ɛ dan ca lat kɛ jɛ ca lat bitdä kɛ piny bitdä kɛ pɛl. And then cua kul wä jiök ko̱n ɛnɛ wä lat ɛ raar. You see? Kä nɛy ti̱ni ca kɛ moc kɛ yio̱w. But jɛn ka̱n ɛ moc kɛ yio̱w. Niɛŋ gaat kɛn tämɛ right now thil mi dɔ̱ŋ ca ka̱m kɛ. Kɛ jɛn video dan so jɛn ɔ bä yɛ jiök kɛn ɣöö nɛnɛ. Palɛ ciek kɛ mɔkä. As a matter of fact palɛ kɛ kui̱dɛ. Kä ɣöö ca bi nyɔk ɛ ɣɔm ni ɛ nyɔk. Go̱o̱r kuäärä ɛ ɣɔn ɛ di̱i̱t. Kɛ ba ji̱ liak kɛ ɣöö ji̱n kuäär la ji̱ a no̱ŋ ɛ riɛk ala ɣöö ni ɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ŋäc ɣöö ciek kɛ mɔ yual dan ci nuääri cikɛ yual kɛ jɛ dee gaat kɛ dee kɛ lam kɛ jɛ kɛ ɣöö nuääri kɛ diaal wi̱i̱ kɛn. Ɛn ka̱n dap kɛ wut nuäärä rɛy tɛkädä thilɛ blood nuäärä mi cä dap rɛy tɛkädä. But right now mi jiök yɛn cä depressed cia dee ŋäth. Kɛ kɛn gaat kɔn diaal. Gaat kɔn diaal ala ɣän tɛkɛ cä nyɛ mal ɛn cä jiök kɛ nyir mi a nyiɛɛrɛ wut ɛ cɔal i̱ Salva Kiir. Nyir ya nyiɛɛrɛ jɛ ni ciɛ mar kɔ kɛn yɛn ɛ nɛn. Ala ɣän yɛn puɔ̱nydɛ cä fantasy wɛy dɛ daanɛ dee näk kɛ jɛ. Ciɛ jɛn wut daan dɔ̱ŋ dee näk ala jɛn dee rɔɔdɛ näk rɔɔdɛ kä dee make sure wä cɛ rɔɔdɛ kɔn cam ala jɛn jɛn kärɔa. Ɛ cɛ rɔɔdɛ thuk kɛ cam cam dɛ kä rɔɔdɛ jɛn dee kulɛ li̱w kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn dee kulɛ wä waŋ duel yɔap tɛ cɛ thuɔ̱k kɛ ciɛ he doesn't deserve kɛ dee kuɔny. Thilɛ mun mi kuɛ jɛ deserve ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ jɛn nyirɛ daan ɛ cɛ wut ɛmɔ cɛ nyier kɛ jɛ. So ɛn ciek mɔ dee yɔl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ tini. Cɛ kɔn ci gaatkiɛn cikɛ li̱w gaat nyimanikiɛn, gaat dämanikiɛn, gaat wacnikiɛn, gaat whatever. Dee yɔl bat cɛ kui̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ca näk. Nɛy ti kɔn diaal ti cuŋ kɛ kɛ kɛɛl ciek mɛ mi dee video dee dee guic. Cɛ dee nyɔk kɛ math kɛ pi̱w kɛ kɛn wun ti kɔn diaal ti cuŋ kɛ kɛ kɛɛl mani mankiɛn. Kɛ next time ba lät kä mi jiääk. Be careful nɛy ti kɔn ɛ lät di kɛɛl kɛ kɛ. Be careful nɛy ti kɔn ɛ ku lead kɛ kɛ kä nɛy ti kɔn diaal ti ruac kɛ kɛ nɛy kɔn la mäthniku. Ti tin lɛn ka lat all the time. So nɔmɔ jɛn daan dɔ̱ŋ dee lar kɛ kui̱c video ciek ɛmɔ. Ni wänɛ ɣän go̱o̱r ni wä nɛnɛ dee cä kɔn gaak a puc ala ni ɛn cä nyamal ɛn cä jiök go̱o̱r wä nɛnɛ dee wä yuɔr ka ruɔp. Dee wä ka̱n nikɛ mac kä kɛnɛ to̱ŋ. Kä mänä family dee kɛn diaal dee kɛ ka̱n kɛn diaal kɛɛl. Kä dee kɛ jak kä dee kɛ ro̱diɛn ka̱n kä dee kɛ ro̱diɛn cam kä jɛn daan la̱t kɛ kɔn. Ɛn ɛmɛ it has nothing to do with the Gatjiok. And it has nothing to do with Lɔw. It just something to do with wä ji̱n cuali Nuäär. As long as cuali Nuäär. As long as cuali Nuäär. Ba dhil lät kä ji̱. Ba dhil lät kä ji̱. So nɔmɔ jɛn daan dɔ̱ŋ go̱o̱r wä nɛnɛ dee lar kɛ kui̱c cɛ kɛ mɔ personal lar a Gatjiak tɛ luac. I'm sorry. La wä mi thilɛ Gatjiok mi lɛt yɛ tɛ luac. Ɛn puɔ̱nydɛ bä yɛ lar tɛ luac. Kɛ gua̱a̱r a Gatjiok. Kä maar a Gatjiak. Kɛn do̱r Gatjiak kɛn diaal ti kɔn cä lat mi tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ jiäk lɔcdɛ kɛ cieŋ ca̱a̱ny kɛ do̱r bumbum. Kɛn cie ma dɔɔni. A do̱r mi bumbum kɛ leader ni. There's no way in this world. Kɛn wuni ti kɔn kɛn cieŋ ca̱a̱ny community. Dee decision diɛn dee wä mɛk. A ciek mi simple like that. So jɛn ɔ carɛ gɔaa. Carɛ gɔaa ŋa̱ jɛ wä nɛ mɛ ɛ nɛy ti ciɛ plan wä bikɛ Gatjiak kɛn Gatjiok. Bi kɛn kɛ tuɔ̱ɔ̱m. Ɛ nɛy ti ciɛ plan bi kɛn Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök bi kɛn kɛ tuɔm through ciek. Kɛ ɣöö dual kɛn kɛ ɣöö ci kɛn go̱r ɣöö nɛnɛ ba jiöthkiɛn ba kä ŋa̱c. Mɛ cuŋ kɛn kɛɛl ɔ kɛn ja̱a̱ŋ ɔ ŋu ci kɛn wä ka rɔ bɔ. Mi bɛ kɛn ci biɛl a wi̱i̱ a car. Mi bɛ kɛn ci biɛl a wi̱i̱ a car wi̱i̱ kɛn wä ka rɔ bɔ. Ɛŋu thilɛ ja̱ŋ mi ci nuɔ̱ɔ̱r mi ci lar ɛn mɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn ɛ ja̱ŋ bä wä wi̱i̱ ja̱a̱ni. Bɛ dee kɛn i̱ biɛl a car ɔ. Anyway, so jɛn ɔ palɛ jɛ kɛn ciek mɔ kä lar ci cany tɛ lɔac a lat ko thil nɛy ti ci ben kä live ti bi kueth. Kɛ wɛydan nɔŋ ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ respond kä video ni kɛn. Lar kuäärä ci cany tɛ lɔac. Thank you so much. Ci message mi gɔaa lɔŋ ci send out. Ci lar bä wä nɛ ciek mɔ bia kɔrɛ bia gor kä lɛr. Don't be hard on yourself. Cɛytan cɛ wä ɛn ti nyi ŋuan. Cɛytan cɛ wä ɛn ti nyi ŋuan. Ciekɛ dan ca ɣɔam ni jɛ. Go̱rɛ wä bɛ wä luaak Kuɔth ba wä palɛ nyɔk. Kɛ wä ba nyɔk ɛ ɣɔamni. Ba nyɔk ɛ ɣɔamni ciekɛ mɔ nyɔk. Kä ciɛ jɛn kärɔadɛ ŋuan ni nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ti ba ɣɔam. So nɔmɔ jɛn dan dɔ̱ŋ go̱r wä ni nɛ dee lat kɛ kui̱ ciekɛ mɔ. I wanted to say the one nɛ thank you Gaa-jaak community. Yɛn diaal, yɛn diaal, Canada, Australia, Europe. Mɛn danɛ cia lät kä Gaa-jiök, thank you. Kä ciɛ Gaa-jaak kä ro̱diɛn, including Lɔw community, bä yɛ la̱t tɛ lɔaac, including Bentiu community. Tha̱a̱ŋ gua̱nh lɛ kɔn ro̱dan kuɔk ko̱r lar kɛ jɛ yuŋ mɛn dan dɔ̱ŋ kɛn do̱r mɛ kɛn ɔ ko̱r, kɛn do̱r mɛ kɛn ɔ ko̱r. Kɛ nhiam ni ɛn cä Gaa-jaak community cä kɛ dee bɛl ɛmääth, but and then mɛ cä wi̱cdɛ wä guic. I realize wä ni nɛ Gaa-jaak mi cikɛ nɛɛkiɛn ci kɛn kɛ jak. Kɔn ti kɔn kɛ ji̱ tɛɛr guɔ̱mɛ kɔn ni ɛn ja̱a̱ŋ bɔn wec ka̱rɛ Gaa-jaak. It's more likely kɔn ni nɛ dee kɛ ro̱diɛn luɔc Gaa-jaak kä dee bär dee kɛ team up kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ti ni ɛ. Dee kɔn woc kä Gambɛlɛ thilɛ gua̱a̱th dee kɔn wä thi̱n dee kɔn wä mat däär. So jɛn gua̱a̱th dee dan ɛ cua pɛl Gaa-jaak cua päl thi̱n, but cua ŋa̱c i̱ wä ni nɛ they are working from left to right. Lät kɛn ci ni kɛ wec dan dɔ̱ŋ lät kɛ kɔn yio̱w ti ŋuan lɔ̱ŋ ti kɛn kɛ contribute kä mɛr kɛ mɛ gua̱a̱th mɛ mɛn ɛ Australia. I've been seeing all of the apps ni, you know. So jɛn ɔ la̱rä ro̱dan tɛ lɔac. La̱rä ro̱dan tɛ lɔac ma tɔ̱ dan dɔ̱ŋ ca ka̱m raan ɔ. Be grateful for it. So cuanɛ lar wä ni nɛ kɔn Gaa-jiök i̱ thilɛ ram mi ci kɔn luäk. Ɛ kac. Ca kɔn luäk, ca kɔn luäk a la̱a̱t. Mɛn i̱ Kuɔth luäk a kɔn. It's just that kɔn ca tiam ni kɔn kɛ ɣöö lät kɔn, lät kui̱r kɔn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. That's why jɛ lɛ na lar ɔ do̱r Nuäär bumɛ läŋ. Bumɛ ni kɛ buɔ̱m ɔ buɔ̱m. Bumɛ laat. So jɛn ɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛth ba chapter mɔ ba gäk. Go̱o̱rä jɛ wä nɛnɛ ba la ruac kɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱rä ba com yɛ. Mɛn kua yɛ la jiök wä nɛnɛ go̱o̱rä ba riɛtdɛ ba take back. So ala riɛtdɛ dan go̱o̱rä wä nɛnɛ ba take back. Ɛn mëë dan cä yɛ jiök kɛn wä nɛnɛ lo̱k wä ba lo̱k wä dee kuɛn kɛ gat mi tɔt kä Africa. Ɣɔw wän tämɛ cɛ dak. Mi tëëkɛ gat mi tɔt mi lat ni thuɔ̱k mi ci jek kuɛnɛ. Kä mi tëëkɛ ciek mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ ci jek kä mɛr kä mi bi kuak kɛ bikɛ kuɛn kɛ kuɛnɛ ni kuak ciek ɛmɔ. Kuɛnɛ cä riɛtdɛ cä take back kɛ li̱w kɔn ci kɔn li̱w kɛ buɔth. We struggling. So cä riɛtdɛ cä take back because of that reason. Second to that, tëëkɛ riɛt mi dɔ̱ŋ go̱o̱r wä nɛnɛ bä take back la a lar wä nɛnɛ lo̱k kä nyäk. Ciɛ na nhɔk wä nɛnɛ dee kuɛn nyäkdä. Lɛn a campaign kɛ jɛ lo̱ŋ kɛ pek bär kä wä nɛnɛ ci wuni ci kɛn dee kuɛn kɛ män ti nyi ŋuan. Ala riɛt mɔ bä take back ala an puɔ̱ny nɛn abuse. Bä take back, I know that wä nɛnɛ is so soon, but at the same time ala lia̱a̱ kɛn mi̱eth jäl kɛ kɛɛl. Lia̱a̱ kɛn mi̱eth jäl kɛ kɛɛl kä lia̱a̱ kɛn tëk jäl kɛ kɛɛl jɛ la ja guic mɔ guäth ni ti kɔn diaal ti lɛ na thi̱n. Mi ci wadu cɛ li̱w la ja mɔc kɛ 3 days kä ro̱diɛn ti dɔ̱ŋ do̱n wä bi rɔɔd wä ŋɔth kɛ kɛn 3 days ɛ dɔ̱ŋ ni. And then yɔ ba ji̱ jiök ko̱n nɛ bi luny jɔk lät. Right now la kɔn li̱th, I myself personally. Ɛ liŋ li̱th. Cianɛ kɛ li̱w ɛ liŋ li̱th. So jɛn ɔ mi dɔ̱ŋ ca wä nɛnɛ dɔ̱ŋ dee män da̱ŋ rɛw dee kä kuɛn ɛ wut kɛ lɛn ɛ gak. Ciɛ na nhɔk lɛn a lo̱k kɛ lo̱k kɛn ɛ la diaal li̱w niɛn kɛ tiɛɛl ɛ kɛ carɛ. But ɛn tämɛ wuni ca kɛ näk cikɛ li̱w kɛn diaal kɛn wuni. Wuni ca kɛ näk kɛn diaal la wä gaat kɛn diaal community dan ca näk. Ala riɛtdä ko̱n nɛ bä yɛ jiök kɛn ɣöö nɛ ci raan dee kuɛn kɛ män da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan. I take that word back. Go̱rɛ jɛ bi kɔn rɔɔdan dap. Kɛ ɣöö kɛn mi kɛn wun tiɛɛl ɛ kɔn ti ca näk ti ni, mi kɛ wuni ti kut da̱ŋ bädäk ca näk tɔ̱ ni ɔ. That mean la wä män ti kut da̱ŋ bädäk kä tɔ̱ ni thilɛ kɛ cɔw kɛn diaal. Kɛ ɣöö ca cɔwkiɛn ca kɛ naŋ kään. Bä yɛ encourage yɛn diaal ɛn ɣöö nɛnɛ ala car ala kuën ɛmɛ kuëndan kɛ jur. Kua jɛ car agɔaa. Kuënɛ kɛ jur ti dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cikɛ kɔn ji̱ tɛɛr. Kuënɛ kɛ jur ti dɔ̱ŋ ci kɔn ji̱ tɛɛr ala ɣöö ɛ wäl bi cak kä ɣöö bia liŋ ɣöö bɛ kä ram mi da̱ŋ ca kuɛn ɛ liŋ li̱th mi tekɛ gaat ɛ bo̱o̱r. Kɛ ɣän ɛ puc ca kuɛn ɛ liŋ li̱th. Gaat kä kɛ da̱ŋ jɔk kɛ diaal daapä kä kɛ wut kɛɛl kä ruaadɛ. Mi liŋ li̱th mi ciɛ kuɛn. But ɛ ber cak kɛn ɣöö nɛnɛ bä yɛ com ɛn ɣöö nɛnɛ yɛ ca kuɛn ɛ jur. Kä ɣän nɔn ca kuɛn ɛ jur but ɛ jɛn ɣöö the reason ɛ daan lar ɛ jɛ nɔnɔ kɛ jɛ. It's because ɛ jur ɛ daan mɛ cɔal ɛ jaŋɛ. Kɛnɛ jur ɛ daan cɔal ɛ barɛ kɛ jɛpɛ. Ɛ jur mi näk kɔn kä nyiɛrɛ kɔn kä cɛ kɔn cɛŋ ɛ gɔaa. Ala ɣöö kuën go̱rɛ jɛ bia car ɛ gɔaa. Bia kuën bia car ɛ gɔaa kɛ kɛn do̱r da̱ŋ jɔk ɛ ti̱ni. Ci duŋda tiɛɛl kä ciɛ racist. Ciɛ tiɛɛl. Ciɛ tiɛɛl. Ciɛ tiɛɛl. It just that näkɛ dan näk kɛn kɔn kɛ jɛ mɔ la ɣöö nɛnɛ kuacɛ way dan bi kɔn maar kɛ jɛ mɔ ciɛ ɣän kä ɣöö bä yɛ la thuɔk. All of the ja̱a̱ŋ mäni kä kɛn diaal thɔal a ruac kɛ kɛ. Thɔal a ruac kɛ kɛ ta̱a̱ kɛ dho̱l jäŋ a kɛl mi nhɔakä nyin kɛ lɔ̱ŋ a lɔ̱ŋ a lɔ̱ŋ mi mandɔɔndɛ a lɔa. Ɛnɔ ni jɛn piɛth rɛy lɔɔkä. Mi cɛ wee ruacɛ kɛ ji̱ ciɛ dee ŋa̱c ɣöö nɛnɛ dho̱l jäŋä. Ɛnɔ nhɔakä nyin kɛ ciɛ mëë nhiam mëë kɔn i̱ ruac tuɔk. I never thought ɛn ɣöö nɛnɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱rä bä. Kä ŋäc jɛn ɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ wäkɛ kɛɛl cikɛ rɔ̱diɛn mal ɛ läny ɛlɔ̱ŋ. So and then mëë wee larɛ ɣöö nɛnɛ ja̱ŋ cu ruacdä cuɛ kuɛ ɛlɔ̱ŋ. Alɔŋ, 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 ala ɣöö nɛnɛ cä lar cä jiök ɣöö nɛnɛ, I just cannot do it. Ni ɛn tɛmɛ ci raan jiök ɣöö nɛnɛ, let me call you kä ciötdɛ cä dɛ kɛ ciöt ja̱a̱ni. Lɛn a thiec jiök ji̱n ja̱ŋ. So jɛn ɣöö ɛn dho̱l dan cɔal i̱ ja̱ŋ cɛ kɔn pen ɣöö bi kɔn maar. Cɛ kɔn pen ɣöö bi kɔn kuɛn, cɛ kɔn pen ɣöö bi kɔn ro̱da liŋ. I'm sorry ba wi̱i̱ ɛ politic, ciɛ politic mɛmɛ kɛ ɣöö mi ɛ politic jɛn ɣöö mäni kɛn ja̱a̱ŋ bɔn wee dee kɛ ten kɛ IO ti dɔ̱ŋ nyieeny kɛ kɔn kɛɛl. Nɛ mɛ ɣöö nɛnɛ bi na nyieeny kɛ nuɔ̱ɔ̱r ba nuɔ̱ɔ̱r ba kɛ bring down kä mɛn dan ɛ cɔal i̱ 20% kɛ ɣöö ba kɛ kulɛ use. Nɔmɔ la tëë thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni America mɛn dan dɔ̱ŋ ti kɔn thi̱n right now. Nɛy ti bo̱o̱rä ti̱ni mëëdan cikɛ nɛy ti ca̱r ci kɛn kɛ kɔn cieŋ ɛ jiäk. Kä ciaŋ ëëdan ëë ci kɛn nɛy ti ca̱r ci kɛn kɛ cieŋ ɛ jiäk kɛ kɛ. Nɛy ti ca̱r ti kɔn ti rɛc mi. Kɛ ɣän ŋäc jɛ ti kɛn kɛ tëëkɛ can, tëëkɛ la ka cɔal kɛ di̱di. Tëëkɛ kadam ni raar kɛ kadam ni duëël. Ala kadam ni tëë kɔn diaal tëë la lɛr raar tëë lɛr i̱ caŋ tëë kuany tëë kɔn i̱ cɔal i̱ kat. Kɛnɛ nɛy ti kɔn diaal ti la wiaa ŋu kɛ jɛn raar kɛ ŋuni all those things kɛnɛ kadam ni ti kɔn ti te rɛy duëël tin kulɛ mi̱th kɛɛl kɛ ram kula kuɔriɛn. They were different people. Ɛn ta̱a̱ mi cikɛ wee bäkɛn kä ɣöö nɛnɛ bi kɛn nɛy tin bi kɛn kɛ bɛ jiök ɣöö nɛnɛ canɛ jiɛn bi kɔn wä. Bi kɔn freedom dan bi kɔn a go̱r kɔn nɛy ti kɔn a cɔal i̱ African American ni. Lɛ nɛy ti kɔn tin ku tin ti duëël ti kadam ni duëël ti mi̱th raan ti raan rɛy AC kä jälɛ kɛ bieny ti gɔw tëëkɛ tëk mi gɔaa. La thiecɛ ni ɣöö nɛnɛ why would I want to do that? Kä ɣän nɔn tëkdä gɔaa. Ɛ jɛn the same thing mani ɛ tɛmɛ ruac kɔn ɔ nɛy ti kɔn diaal ti ti kä kumɛ ti nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn diaal tin ci kɔn betrayed kiɛ nɛy ti kɔn diaal tin ku claim ni ɣöö nɛnɛ i̱ they supporting kumɛ nɛy tɔ̱ni tëkdiɛn gɔaa ɛ. It will be so hard kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn rɔ̱dan isolate away from them kä it will be so hard kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn freedom bi kɔn a gain kä kɛ. Kɛ ɣöö kɛn they comfortable. Ala ɣöö nɛnɛ kɛn tëk kɛn kɛ riɛmdun. Riɛm gaankun. Ɛ jɛn tëk ɛ daan tëk kɛ tëk kɛn kɛ riɛm gaankun. Tëk kɛn kɛ riɛm gaankun. Kä bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ bi kɔn kɛ go̱r ɣöö bi kɔn kɛ tiɛc jɔk kɛ ɣöö kä riɛm gaankun yɔ mi cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɛ. Lɛ kɛn yɛ ben support bä kä community kɛ kɛ ala ɣöö nɛnɛ ji̱n kua ji̱ mi̱eth kɛ riɛm gatdu. Mi̱eth kɛ ji̱ kɛ riɛm gatdu kɛ yio̱w ti kɔn a wa jek kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca gatdu ca kɔak. Ba ji̱ bi mi̱eth kɛ kɛ. Mi kun a la wä rɛy lo̱cni nɛth ci mi daan dɔ̱ŋ kua lɔcdä la guic a ruac nam a ruac kɔnɛ. Kä nɛy tɔ̱nɛ kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö dee kɔn rɔ̱dan isolate kɛ kɛ. Dee kɔn rɔ̱dan isolate kɛ kɛ, dee kɔn rɔ̱dan da̱a̱k kɛ kɛ pa̱ny ala ɣöö ni ɛ community dan. Ci kɛn dee ben thi̱n dee kɔn guic ni kɛ ko̱ näk kɛ ji̱. Näk kɛ ni gatdu ko̱ bɛ kul wä ti̱i̱l bɛ gatdu bɛ kul wä kɔ̱a̱r kɛ riɛmdu. That's why jɛn ku kɛ ro̱diɛ la wi̱i̱ a kɔk kɛ jɛ mɔ. And then yɔm ci kulɛ feel shame ko ci kɛ riɛm gatdu ci kɛn a kɔak. Kä ci kɛn gatdu ci kɛn a näk. Bi kɛn kul bɛ miɛth kɛ riɛm gatdu. So nɛ mɛ la wä näk kɛ jiɛt dee lɔŋ alɔŋ, it's been eating my stomach alɔŋ. Mi cɛ liŋ ɣöö nɛ ŋak mɛ tëë kä kumɛ. Kä jɛ nɔn nyuurɛ rɛy nuäärä kɛ na kɛɛl i̱ kä kuɛ contribute kɛ na kɛɛl mɛn ti lam like why ɛŋu ku kɔn duŋdɛ receive kɛ jɛ mɔ. Mi ku kɔn duŋdɛ ka̱n kɛ jɛ ɛŋu. Mi̱eth kɛ ji̱ kɛ riɛm gatdu cɛ gatdu cɛ wä kɔak. Kɛn dhäni yɔp bɛ ben bɛ i̱ bi contribute kɛ ɣöö bɛ mer ka̱a̱cni bɛ kɛ bɛ lath kɛ ji̱ kɛɛl. So kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ bi kɔn kɛ isolate kɛ will be so hard kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ family nhɔk yɛ rɔ̱dun. But at the same time kɔkɛn yɛ. So jɛn ɣöö ala ɣän cä ti kɛ new habit cɛn TV cɛn a guic kä cä news ni cɛn kɛ guic. But jɛn ɣöö I follow the true life dan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ɔ rɛy tɛɛkɛ nath. Nɛmɛ go̱rɛ jɛ bä la̱r jɛ ko mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä Africa actually, kä South Africa. Kɛ ciek South Africa mi la life insurance la ja lɛbɛ. Ɛn ɔ kɔn jɛ tuɔɔk kɛ Nyaguan. Nyaguan mi they just a family member. Mi nan nɛnɛ cuɛ life insurance cuɛ lɛp kɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ ba jɛ ramdan bi beneficial bi jɛ, bɛ jɛ kɛ nyamɔ. Mɛn mëë cɛ Nyaguan cɛ näk and then cuɛ wä kä man, cuɛ wä kä däman, cuɛ wä kä watkɛ la dhɔriɛn cuɛ nɛy da̱ŋ bärɔw cuɛ kɛ näk thi̱n. Ɛn dhɔriɛn ti la family member due to the life insurance kɛ ɣöö jɛn she's living a high lifestyle. Mëë cɛ kɛ näk kɛn diaal kɛn family diɛn cu ram kɛl kulɛ wä jɛ kɛ jɔak ram mëë jɔak kɛ dan ëë cuɛ kulɛ wä dee kulɛ wä näk kɛ ɣöö la na lɛbɛ life insurance. Cu ram mɔ cua kulɛ wä kap thi̱n jɛn gua̱a̱th ëë dan ëë cua kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ she was actually the one dan dɔ̱ŋ thuk ciɛ mani. Ɛ jɛn dan tekɛ kɔn la nɛy te kɔn diaal tin nuɔ̱ɔ̱ri tin tekɛ kumɛ kɛ kɔn kɛɛl. Cikɛ kɔn näk. Cikɛ kɔn näk and majority people wiee kɛn ɣöö nɛnɛ ja̱ŋ ɛ jɛn näk na mäni ɛn lɛ na lar. But ɛ jɛn ɣöö thar kä mɛ näk guec tëë kä kɔn nɛy te kɔn ɛ cɔal ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuɔn te mɛ la ɣöö kɛn mi̱th kɛn kɛɛl kɛ kɔn kä ruac kɛn kɛɛl kɛ kɔn kä muɔ̱ŋ kɛn kɛɛl kɛ kɔn. Nyin kɔn bä liŋ kɛn kɛn dhän bikɛ jiɛn bi kɛn kɛ ɣöö nööŋ ja̱a̱ŋ. Ɛ nyɔk bä kɛn män ja̱a̱n kɛn cɔw ja̱a̱n kɛn nɛy ti kɔn ti la cien to̱o̱ni ja̱a̱n ɛn whoever bä bikɛ ben bä ni wee nyin kɔn kɛn diaal bä bi kɛn kɛ nööŋ ja̱a̱ŋ. Ala kɔn we are the people ti kɔn näk ro̱o̱dan kä ro̱o̱ kä kɛn kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ti bä ro̱o̱dan safe bä ala kɔn kä ro̱o̱dan. Ram kɛl a lar ciɛ thuɔ̱k ciɛ kɔn näk ro̱o̱dan, but I'm sorry, the truth ni wee jaathin. Tëëkɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi ciɛ lar nyamɔ cä liŋ ca kuth. It's because nyamɔ cɛ thuɔ̱k cɛ ŋa̱c. Cɛ thuɔ̱k cɛ ŋa̱c kɛ wee kɔn näk kɔn ro̱o̱dan kɛ tet. Dee kɔn a ŋa̱c dee ja̱ŋ ɔ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ka̱n kä. Cien tämɛ right now ma daan dɔ̱ŋ la one example kɛn mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee mathin. Gua̱a̱th dan ca nuɔ̱ɔ̱ri ca kɔ duɔl thi̱n kɛn diaal tämɛ right now ŋa̱c jɛ ɛn puɔ̱ny nɛn abuse. Ɛŋu ma bɛ ŋa̱c kɛ jɛ mɛ gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ro̱diɛn lɛl thi̱n? Why? Kä ŋu ma daan dɔ̱ŋ wa yɔc kɛ jɛ mɛ bɛ kɔn ro̱o̱dan yɔc and then ba bɛ lath kä Facebook and then bi ja̱a̱ŋ bɛ jiɛn bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ wä näk ɛn gua̱a̱mɔ. Ɛ kɛn ti kɔn diaal ti näk kɔn ro̱o̱dan kɛ tet kɛ jɛ. Not just only that, ɛn wee ti kɔn diaal tin la plan kɔn lat kɔn kɛ kä Facebook bä. Banɛ jɛ lɛl ni, banɛ jɛ lɛl ni. Ɛn la yic ɛn wi̱dä. Yic ɛn wi̱dä ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ti kɔn diaal ɛn dɔ̱ŋ ku kɔn kɛ lɛ go̱o̱r ɣöö dee kɔn kɛ kulɛ la̱t. Ɛ kɛn ku kɔn a biöth mak col. Gua̱n cieŋdä cä nyieny kɛ jɛ kä lɛ ɛn a thät kuän. Ci mi naan ɛ bɔy ɛmɔ mi cɛ ɛ thiec ɛn ɣöö nɛnɛ go̱o̱rɛ kuän lɛ ɛn a thäl kuän. Kä bi nɛy wä run ɛ bakɔ kä kɔn bi nɛy wä nyieny kɛ nɔ jɛ. Kä nyieny kä ti kɔn diaal ti go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä la̱t cä kɛ block away from God kɛ. Kä cä kɛ block away from jɛn kä ɛn kɔn ɛ jɛ mi nɛy. Kä ruac nɛy kɛɛl kɔn ɛ jɛ. Ko̱r mi lual mi kɛn yɛn ɛ nɛn. Ruac nam ruac kɔn ɛ ci mi daan cä lar cä cuɔ̱ɔ̱ŋdä cä kam raar. Cuɔ̱ŋ ɛ dee jɛn ni mac ɛ kä ɣä. Kɛ ji̱n mi kui̱ci ŋɔak ba cuɔ̱ɔ̱ŋdu ba ka̱m raar tet kädu. Mi kui̱ci ŋɔak ba ruacdu ba ka̱m raar tet kädu. Kä jɛn daan go̱r kɛ la̱t kä kɔn ɛn I don't understand la ɣöö nɛnɛ video ni diaal kök. Mɛn daan ɛn gua̱th ti nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n gua̱th daan dɔ̱ŋ jäl kɛ thi̱n gua̱th daan dɔ̱ŋ buɔ̱k kɛ nikä kɛn diaal. They're like right there. Ŋa̱ckɛ ni kɛ like ɛn bakɛ bɛ ŋa̱cni ɛ gua̱a̱mɛ kä cä politic cɛ päl. So jɛn ɛ kɔn nɛ kɔn ro̱o̱dan kɛ tet. Kɔn nɛ kɔn ro̱o̱dan kɛ tet. So jɛn ɛ ɣän bä yɛ jiök kɛn ɣöö nɛnɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri la wä nyiŋkun. Mëëdan la wä kä culture an ci ni kɛ thuɔ̱k ci kɔn ɛ ruac rɛy nath. Duɔl kɔn mëëdan la kɔn kɛ wi̱i̱ a duɔl raar kä that is because la wä cien tämɛ ɣän maar ɛ Gajak. Mi ca wä tämɛ ma̱a̱k kɛ cien cany guɔ̱ɔ̱r kä dee riɛŋ tämɛ dee cien cany dee kɛ wä jiök ɛ cien nɛr ma dɔ̱ŋ. Ciɛ nɛr marä. Ey, nɛmɛ tëë nɛnɛ bä wä ciɛ nɛr mar, ciɛ nɛr mar. Ko ma dɔŋ ala man jɛn mar gua̱n jɛn ku la ran ciɛ cany man jɛn la ran ciɛ cany. So kua̱cä, how can I call it? Kɛ ciɛ nɛr man gua̱a̱r. So I will, man gua̱a̱r gua̱a̱r. I'm sorry, I don't know. Bia ku figure out. Ala mar ciɛ nɛr dɛ. Ciɛ nɛr. Okay, mar man dɔɔndɛ ran ciɛ cany. So kɛ ciɛ nɛr ŋu kä da, I don't know. Bia ku figure out. You figure out. But mar cɔlɛ ciɛ cany ɔ kɛ ciɛ nɛr dɛ. So jɛn ɔ a kualar mi tëëkɛ nɛy ti bä ti liŋ li̱nh kɛ ciɛn to̱o̱dä. Mi mɛ kɛn ciɛn cany right now dee jiɛn dee waw dee ciɛn cany dee kɛ wä jiök ɛ ba yi ma̱a̱k kɛ wä kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Jɛn the same thing min ma̱a̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ liŋ li̱nh dee kɛ wä lar mëë dan kɛn ti̱ti̱ni mi ci corruption cɛ tuɔɔk. Lɛ wuni lɛ kɛn ɛ jiɛc bikɛ wä duɔl dɔɔr thɔŋ mi ba wä guir. Nyuurä biɛtdä. Bi na ben ɛ dhäni yɔ ba ko̱o̱r ba kä cu ma̱a̱k biɛtdä kɛ ɣöö wec. Ti ciɛ nɛr nath tekɛ thi̱n kä ti ciɛ ŋuuri tekɛ thi̱n kä kɛn ji̱ tɛɛr ɛ tɔ̱ni. So all I'm trying to say ni ɣöö nɛnɛ kɔn ci kɔn maar ciɛ ɣän ɛn ciɛkɛ da̱a̱n ruacɛ. 100% ɣän ja̱ŋ cia ŋäc. Wal dɔ̱ŋ ŋäc yɛnɛ ɣän ja̱ŋ. Ɣän puɔ̱nydä. Ɣän ja̱ŋ. But at the same time kɛ kɔn ja̱ŋ ti ci jiɛɛr rɛy nuääri years ago. Years ago. Ci nɛy ben rɛy nuääri. But today mi dɔ̱ŋ lat kɛ nuäär a jiäk ci lɔcdä jɛ dee nhɔk. But a kua̱r a lar mi maarä kɛ nuäär kɛ ja̱a̱ŋ, ca a kuɛn. Do you guys think ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee kɛn a cɛn ciɛ nɛr, cɛn ciɛ ŋuan i̱ gan kä cɛn kɛ dee wä jiök ɣöö i̱ nuääri ja̱ ben i̱ bɛ ben nɛnɛ? Dee lar kiɛ tëë di̱t i̱ kɛ ɣöö maarä kɛ kɛ ta̱a̱ kɛ gaat kɛ kɛ. Kä ci nɛy kuɛn cɔl nɛy ro̱o̱da kɛ kɔn family. Dee kɛ bi jiök ɣöö ciɛ maari ka beni. Ɛ jɛn the same thing dan dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bia lat right now la nyiŋkun kɛn diaal cia lɛm ni kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn mɛ dan dɔ̱ŋ cia liŋ ɔ cia lɛ piny. Kä ja̱a̱ŋ ci kɛn wiee. Cɛn video ni kiɛn cɛn kɛ nɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ko they have learned ko bikɛ wä wiee in silent. Ciek kɛl kä ruaadɛ jɛn ɛ cu come out cuɛ break down cuɛ wiee. And it's okay ɛn ɣöö nɛnɛ dee a wiee, but cɛ bi wä kä ɣöö nɛnɛ bɛ bi wiee ko bɛ bi lat ni nyiŋkiɛn ja̱a̱ raar. Right now mɛ ruac kɔn ɛ la ɣän ŋa̱a̱ jɛ ba ko̱r ba kap guɔ̱mɛ, i̱ kä ba ko̱r ba naŋ guɔ̱mɛ, i̱ kä nɛy ti̱ni cikɛ jiɛn i̱ cikɛ cop guɔ̱mɛ, i̱ kä do̱r mɛ cɛ jiɛn i̱ cɛ cop cɛ wä guɔ̱mɛ. Why? Ɛŋu? Mɛ ci lɛpdan mɛ ci jiöth kɔn cikɛ te raar kɛ jɛ mɔ lo̱ŋ nɔ. Ɛn tëkdä cä lɛp raar ko̱ ŋa̱a̱ jɛ nɛmɛ tëkdä thilɛ gua̱n tɛɛr mi ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱k nyieny nɛy. Mëë nyieny nɛy kɔn gua̱n nyieny nɛy la ɣöö nɛnɛ tëë kɔn diaal tëë la̱tdä ciɛn ka ben a la̱t yɛ. Mëë cä ko̱r cä kulɛ wen ɛ jɛn kua̱n yɛ la ben a share my testimony mɔ. Kɛ wecdan cä ko̱r cä wen kɛ jɛ. Ɛŋu mɛ dan cia secret ni kun cia kɛ kɛp kɛ jɛ? Why? Ɛŋu mɛ dir yɛ mɔ ba ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋäc information ni why? Ɛŋu dier yɛ thi̱n ɔ? Bi kɔn ro̱o̱dan kulɛ ruac ji̱ di̱t i̱ kä bi kɔn freedom dan bi kɔn ɛ jek i̱di? Freedom dan bi kɔn ɛ jek i̱di? Ɛŋu thok du mɛ ciɛ gäk kɛ jɛ mɔ? Mɛ ciɛ gäk kɛ jɛ mɔ? Lia̱a̱ di̱t ɛmɛ tuɔɔk ɛ kä kɔn. Laarä kɔn kɛ tet ɣöö ba kɔn näk kɔn nɛy ti kɔn cɔal i̱ nuääri mɔ. Laarä kɔn kɛ tet. Kɛ ji̱n mi ci ram mi dɔ̱ŋ yaak ki mi ciɛ go̱r ɣöö bi ɛ wɛl jɔɔdu. Ɛ ciɛ go̱r ɣöö bi ɛ wɛl jɔɔdu ram ɛmɔ. La ja̱ dhɔl ɛmɛn pek tëëkɛ du kɛɛliw. Kä mi tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath nhɔk ɣöö nɛnɛ cuɔ̱c ŋakä mɛ bi ɛ nhɔk kɛn ɣöö nɛnɛ jɛn bia duŋdu mɔ, jɛn bia cuɔ̱cdu mɔ, kä jɛn bia kuändi mɔ. La ba riɛk. Rɛy community dan kɛn täämɛ ruac nam ruac kɔn ɛ tëëkɛ nuääri. Ti tɛth lo̱ckiɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ nakä kɔn. Nuääri ti tɛth lo̱ckiɛn either way ca ji̱ pen ɣöö nɛnɛ bi ji̱n ɛ leader. Either way ca ji̱ pen ɣöö nɛnɛ bi ji̱n ɛ ram mi dɔ̱ŋ bi mi gɔaa bi ɛ la̱t. Not just only that, either way ca ji̱ pen ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi nyuur kɛ kɛn ɛ tɔ̱ni kiɛ maybe dɔ̱ŋ nyiɛr kɛn ji̱ baaŋ nɔnɔ. So for that case jɛn ɣöö ci rɔɔdu luɔ̱c nɛɛkun. All I'm trying to say ni ɣöö nɛnɛ ciɛ mar kɔ Facebook ala kua kap cuɔ̱ŋ. Facebook mɛ cä gɔaa gɔaa. Ko bi kɔn information bi kɔn kɛ ŋa̱c. But at the same time jiɛkɛ. Kɛ ɣöö Facebook mɛ mi ci tëkdu ciɛ lɛp thi̱n kɛɛliw. Ciɛ mëë cä tëkdä cä lɛp thi̱n ɛ puc kɛɛliw cä riɛk mi ŋuan riɛk mi ŋuan lɔ̱ŋ cɛ kɛ bi jek. Right now mɛ ruac kɔn a la video ni gan kä cän kɛ share. Mɛ ruac kɔn a tëkdä ni mɛ daan dɔ̱ŋ cä jek ɔ cän ɛ dee share. Ɛ cäŋ ci graduate ni ɛn kä high school kiɛ kä college kiɛ whatever cän ɛ dee luäŋ kɛ mi dɔ̱ŋ dee share right now mɛ ruac kɔn. I want to be able to ɣöö nɛnɛ dee share ɛn puɔ̱ny nɛ ɛn a biöth. Ɛn mɛn da̱a̱n a go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba la̱r yɛ guɔ̱ɔ̱r kä bä yɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ko̱r ɛmɛ ci kɔn bä wen bay ɣöö nɛnɛ lɛ kɔn nyin kɔn diaal lɛ kɔn kɛ ben a la̱t ja̱ŋ, ja̱ŋ ŋäcɛ ji̱ from left to right. Ŋäcɛ everything kɛ ɣöö ɛn kɔn a ji̱ mɛth kɔn. Ɛn täämɛ ruac nam ruac kɔn a ta̱a̱n kɛ ja̱ŋ ti guecä. Kä Facebook ɛn gua̱a̱mɛ mi lanydä mi ŋäcɛ ɣöö nɛnɛ a biöth la ruac jɛ nɛ lan ɛma latdɛ. Mi ci raan ci jɛ a yɛl i̱ puɔ̱nydu ram mɔ la jɛ a cäŋ ɛ jek for rest of your life. Ci mɛ cä lar yɛ lan kä mɛr kɛ mɛ guɔ̱m ɛ ca bi yak. Either nuɔ̱ɔ̱r kiɛ jur dɔ̱diɛn kiɛ whatever cɛ bi yak. I just don't ko cä look completely. And definitely cɛn kɛɛr kɛ mɛ daan dɔ̱ŋ bi car kɛ kui̱dä. Cɛn kɛɛr kɛ mɛ daan bi car kɛ kui̱dä ko raan la lar ji̱n kɛ tet ɣöö ca ji̱ bi yak. Ci mɛ cä lar yɛ last week. Thilɛ nyam mak col kiɛ gat mak col kiɛ Ji̱ Gɔal Cuɔl Juak kiɛ Ji̱ Gɔal Duɔ̱ɔ̱p Wi̱i̱. Ɛ wä nhiam mi bia yak thilɛ. Because I chose not to. Ɛ jɛn the same thing mäni ɛ jɛn ji̱n ji̱ Nuäär cäŋ dan ciɛ lo̱k kɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ yak kä ji̱. You will learn how to be secret, bia keep kä you will learn kä ɣöö nɛnɛ bi fight ɛ mäth. Secretly without ɣöö nɛnɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ tëëk mi lät i̱ kui̱ wec thɔŋ mi. Kä ni kɛ Nuäärä ti kɔn diaal ti te rɛy community kä dan. Ti te rɛy community kä dan. All of those Nuäärä ti kɔn diaal tin la liŋ riŋ from left to right ti wakä ja̱a̱ŋ. Bi ciöt kɛn bikɛ gɔ̱a̱r piny bikɛ lath kä list kɛn diaal kɛn diaal kɛn diaal kɛn diaal kɛ ɣöö bi karkiɛn bikɛ ŋa̱c jiök kɛ ŋa̱a̱ni. Karkiɛn a karkiɛn bikɛ ŋa̱c jiök nɛnɛ kɛ kar ti te di̱t i̱. Kɛn kar a tɔ̱ni. Bikɛ ŋa̱c kɛn kar a tɔ̱ni yɛ kɛ kar ti te di̱t. You will know that ɣöö kar tin kɛ kar ti dɔ̱ŋ dee mi̱th kɛɛl kɛ ji̱, ti dee ja̱l kɛɛl kɛ ji̱, ti dee nyuur kɛɛl kɛ ji̱, kiɛ ti dɔ̱ŋ dee ruac kɛɛl kɛ ji̱. Ci ciekɛ danɛ ca mɛ ca ɣɔamɔ. Ciekɛ ca ɣɔamɔ la mi ɛn jɛn I have to ɣöö nɛnɛ ciöt män a tɔ̱ni kɛn diaal. Mäni cɔwkiɛn kɛn diaal I have to ɣöö bäkɛ tit bä rɔɔdɛ tit. Ni math cän dee math kɛ pi̱w kɛ kɛ kɛɛl kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ dee kɛn ɛ ɣɔam, dee kɛn ɛ luɛŋ. Kä cɛn ɛ dee ŋa̱c. All I'm saying ɣöö nɛnɛ wanɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia ro̱o̱dun. Bia nyinkun bia kä keep secret lɛ ciɛ marä kɔ leader kun yɛn diaal ti kɔn diaal ti la bä bikɛ yɛ bi nööŋ information ni. Ɛ ca wi̱c mɛ ca käp, ɛ ca bi kɔn jiɛn bi kɔn mɛ wä lɛl, ɛ Nuääri ka guɔ̱m mɛ nɛnɛ, ɛ do̱r mɛ ca nɛmɛ lɛl ni, ɛ mɛ ca kɛ lɛl nɛnɛ, ɛ kɔn ni thilɛ kɔn mɛ. Why ɛŋu go̱r yɛn ɣöö bia kɛ liŋ nɛy ti kɔn ɛ cual nɛy diaal tɔ̱ni ɔ? Kɔn we had enough. Ciɛn puɔ̱ny nɛn ciek ɛmɛ ala an kän yɛn ɛnɛn. Nyir ya nyiɛrɛ kä kɛn do̱rɛ tɔ̱ni nyir mi jiɛk ni ala ɛn pal cä wä Kuoth gua̱a̱r di̱n ɛ ciɛ jɛn ta̱a̱dä ɛmɛ. Ɛn ciɛ na nyiɛrɛ cäŋ ci lät ni ɛ kä mi jiɛk lät ni a pal wä. Pal ɛ kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö bi lɔcdä bɛ kɔc kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ni. Pal ɛ kɛ ɣöö bi lɔcdä bɛ kɔc kɛ ɣöö nɛnɛ mi wä kɛn ɛ ci lɔcdä cɛ kɔc. Bɛ lit kɛ ɣöö nɛnɛ bä nyiɛr enough kɛ ɣöö nɛnɛ bä kɛ näk. Bä te ni kɛ ram mi go̱o̱rä bä näk. It will destroy me ɛn puɔ̱nydä. It will destroy me. So jɛn ɣän bä yɛ thiec yɛn nɛy ti kɔn diaal ti cɔal i̱ Nuäär ti ni ɣöö nɛnɛ enough is enough. Information ni ti kɔn diaal ti share yɛn kɛ. Be careful kɛ kɛ. All of the people i̱ Nuäär ti kɔn diaal ti kɛ la̱a̱c ni kun kɛn diaal kɛn diaal mi ciɛ ŋa̱c jiök ŋak mɛ cɔwdɛ kuɛ wi̱c ɛmɛ kuɛ jɛ support. She's the last person mi dɔ̱ŋ dee ben kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ la̱a̱c bɛ join. Last person mi dɔ̱ŋ dee ben kä ɣöö nɛnɛ bɛ la̱a̱c bɛ join. Kɛ ɣöö ŋi̱ci jɛ ɣöö nɛnɛ ti kɔn diaal ti ci lat bɛ kɛ ɣöö lat cɔwdɛ kä bi cɔwdɛ bɛ wä jiɛn bɛ kɛ ɣöö nyɔk kɛ lat cɔwdɛ mɛ naan ɛ cɔal i̱ ja̱ŋ ɛmɔ. Period. So what is it? What is the point? What is the point? Ala your nation ca cak baaŋ nɔnɔ. Do̱rɛ dan cɔal i̱ Nuäärɛ ca cak kä bɛ i̱ bɛ riaw baaŋ. Ca cak kä bɛ riaw baaŋ nɔnɔ thilɛ jɛ. Thilɛ do̱r mi ca cak kä Kuoth mi dee wipe out completely 100%. But ala ji̱n mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu ciɛ kui̱c. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu ba ka̱m raar tet kädu. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu mi ciɛ kui̱c cuɔ̱ɔ̱ŋdu ba ka̱m raar tet kädu. Your motherhood mi ciɛ kui̱c ba ka̱m raar and your motherhood. Your fatherhood mi ciɛ kui̱c ba ka̱m raar tet kädu. Ji̱n Nuäär ruac na kui̱c rɔɔdu ɣöö ji̱n Nuäär kui̱c jɛ ɣöö ji̱n you are a valuable person wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi ci Kuoth ɛ cak kɛ buɔ̱m. Ciɛ ŋäc. But ɛ jɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kä ruaadu ji̱n bi rɔɔdu jakä ɣöö nɛnɛ ba ji̱ ka̱m raar kɛ ba cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ba ji̱ riɔ̱ɔ̱r kɛ tet. Ba cuɔ̱ɔ̱ŋdu ba ka̱m raar rɛy lɛn kädu. Rɛy lɛn kädu mi ci Kuoth ciɛ ji̱ cak thi̱n. Ɛ col ɛ ciɛ mɛ daan dɔ̱ŋ guic yɛn mɛ cɔl ɛmɛ ji̱n ɛ lɛn dee ca represent ɛ la ŋu. It's my color. Ca ram a ka̱m biɛlɛ. Jɛn guic yɛ mɛ lɛn buny ni mi dɛɛr. Lɛn dee mi car kɔn ɛ ɣän biɛlɛ mi car. Nɛy ti bo̱o̱rɛ ti na I don't know mi lɛn diɛn ɛ lɛn mi bo̱o̱r, I have no idea. I have to bä guic kɛ jɛ ko ta̱a̱ rɛy nɛn diɛn ti bo̱o̱r. By the way, anyway, lɛn diɛn ti buɔy anyway. So I see lɛn mi yan. Ko lɛn ɛ mi yan. I see it. You know, cɛ col alɔŋ ɛ mi yan. So cɛ col ci lɛn dan tɔŋ col kɛ lɛn dämɔ. So that being said, maybe ko kɛ pink. You know, it could be possible ɣöö nɛnɛ ca ka̱m kɛ ɣöö nɛnɛ lɛn mi ba duŋdiɛn. All I'm trying to say ni ɣöö nɛnɛ la ji̱n mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu ciɛ kui̱c. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu mi ciɛ kui̱c la ja ka̱m kɛ raar tet kädu ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ɛ jɛn the way the system work wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. System lätdɛ la ɣöö nɛnɛ ram mɔ tɛth ba rup. Oh my gosh, Nuääri ci kɛn kɛ lat kɛn ti diaal tɔ̱ni. Tëëkɛ diet mi la kɛt kɛ ram mi wä tɛth ba rup mäni ki̱i̱t buɔl ba rup. All of those things kɛn diaal they represent ti gɔw ti dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ you have to be awake. Mi wi̱i̱ wä tɛth ba ji̱ rup. Ba ji̱ destroyed. Ba ji̱ cam kä jɛn da̱a̱n a lat kɛ kä kɔn ruac nam ruac kɔnɛ. Bia päl kä la ɣän nyuɔ̱ɔ̱r raar a thɔɔt ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛ dee tekɛ leth, but a jɛn ɣöö tekɛ leth right now. It feels so good. It's beautiful. It's breezy the air. But at the same time, you know, I'm started sweating. So all I'm saying that in ɣöö nɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu go̱rɛ ɣöö biɛ jek. Mɛn da̱a̱n näk kɔn kɔn nɛy dee kɔn ɛ cɔal i̱ Nuäärɛ. Ɛ duŋ kɛ ɣöö ba wee ɛ ji̱n kuäär mɛ nhiam kuäär näk kɔn ɛlɔ̱ŋ. Mɛ rɛwdɛ mɛ näk kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ yio̱o̱ni. Ɛ duŋ yio̱o̱ni ɛ jɛn guic yɛ ɣöö la ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ ram mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee mi gɔaa dee a wee dee a la̱t kä community kɛ dee a na com kɛ jɛ. Ca bi la̱t thi̱n kɛ ɣöö bi tiɛɛl bɛ wä te thi̱n kɛ ɣöö it need to be me. Ala ɣän, 5 years ago ɣän cä läk läkä. Ɣän cä riɛm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca̱a̱r cä kɛ nɛn, I don't know, maybe dɔ̱ŋ cä lat bä kä video ni kä. I remember cä lat. And I remember cä Kuoth cä jiök kɛ ɣöö use me kä ɣöö ba nɛy tɔ̱ni bä kɛ luäk. Now I understand ɛ jɛ riɛm mi di̱i̱t ɛmɛ mi daan dɔ̱ŋ lɛ rɔɔd mi. All of these people ti kɔn diaal ti li̱w. Jɛn gua̱th dee dan ɛ ci Kuoth cɛ moc kɛ ca̱r thi̱n kä ɣöö nɛnɛ I can be able to ɣöö bä yɛ bɛ jiök kɛ ɣöö latdɛ mɛn daan ɛ cɔal ɛ company kɛ ɣöö bia benefit bia kɛ jiäk thi̱n. Ci kɔn duɔ̱ɔ̱r bä ci kɔn car ahead of time la wi̱cda yic ɛn a biöth mak col. We don't think ahead of time. Ci kɔn car ahead of time bä. Kɔn nɛy dee kɔn ɛ cɔal i̱ Nuääri tini. Ɛ ruacɛ daan lat yɛ mi lat jɛ yɛ ni wal cɛ la 3, 4, 5 years ago. Cɛ yɛ jiök kɛ ɣöö luäk ba ŋuɔk, luäk kumɛ, mɛ luäk kumɛ ba ŋuɔk. Luäk UN ba ŋuɔk. Cɛ lat yɛ all of the video ni kä mɔ yɛn thi̱n. Bia kɛ liŋ kɛn diaal. Cɛ yɛ nyɔk jiökni ɣöö nɛnɛ, lat ɛ ro̱o̱dun ɔ tɛɛli business ni. Kɛ ɣöö mɛn daan cɔal i̱ contribution ɛn tämɛ ŋuɔɔkä kä kɔn guɔ̱ɔ̱rkä. We are about to ɣöö nɛnɛ ci kɔn burn out. Ci kɔn burn out kɔn Nuääri. Ɛn tämɛ la ɣöö nɛnɛ mi ci kɔn plan tëë kɔn diaal tëë lɛ ɛn ka lät yɛ mi ci kɔn kɛ la lät. Ɛn tämɛ dee kɔn ti kɛ hotel yio̱o̱ni mi dɔ̱ŋ jiɛ kɔn yio̱w thi̱n. Dee kɔn ti kɛ hotel mi dɔ̱ŋ mi ci kɔn biɛl already mi naŋ kɛ duel wan mi ci kɔn biɛl already mi naŋ kɛ gaat kɔn naŋ kɛ kɔn thi̱n. But ti ala tin lɛ ɛn ka lat ala la ŋɔaŋ niɛn. La ŋɔaŋ niɛn bä la kuɔn bä la nyuur. And then yɔ bä la wä kac bä la wä kɛ ka latdä. Däŋ bä wä te ram kɛl mi däŋ bikɛ wä liŋ thɔŋ mi. Ala tiɛk la yian kɛ jɛ kɛ plan ni. Ci mɛ cä lar yɛ la an puɔ̱nydä cä cuɔ̱ndä cä tɛr. Kä cä tɛr for the next 11 year tia beni. Ko nyaadä mɛ nyaadä ruac nam ruac kɔn tëëkɛ run da̱ŋ bärɔw. Bɛ tëëkɛ run da̱ŋ bädäk. Mi wee wä tëëkɛ run da̱ŋ wäl bädäk. Wee wä tëëkɛ run da̱ŋ wäl bädäk kɔn gua̱n di̱t ci nɛ thuɔ̱k. Mi wee wä tëëkɛ run da̱ŋ wäl rɛw kɔn gua̱n di̱t ci nɛ thuɔ̱k. Kä plan dä kɛ ɣöö biɛn a free kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thil mi bɛ nyɔk kɛ lät kä. Cɛ plan ɛ wä ni kɛ bi gat, bi nyaadä bɛ te ni kɛ run da̱ŋ wäl bädäk. Ɛ jɛn wecdan ɛ cɛ plan kɛ jɛ, jɛn bɛ the same thing mɛni ɛ ji̱n go̱ri jɛ wä bi car. Bi tekɛ plan ahead of time guɔ̱ɔ̱rkä. Like bi tekɛ plan ahead of time ɛn te ruac nam ruac kɔnɛ kä ɣöö bä yɛ la̱r thuɔ̱k. Ci mi naan dɔ̱ŋ ruac kɔnɛ la luäk kɛ luäk kɛ tämɛ ruac nam ruac kɔnɛ cɛ thuɔ̱k. Mëë dan la ɣöö la nyim wä la ja̱ jiök kɛ yio̱w ti kuɔ̱r kɛl cakɛ kuɔr. Mi ciɛ jakä yio̱w ti kuɔ̱r kɛl. Mi ka jɛ larɛ. Kɛn tämɛ la ɣän thiec raan la ɣöö mi ti kɛ $10 mɔcä kɛ $10 kiɛ tëëdi. Ruac nam ruac kɔnɛ thiec ji̱ mi ti kɛ $10 mɔcä kɛ $10. It's because ala ɣän kɔnɛ ji̱ ci kɔn burn out. Ɛn kɔnɛ ji̱ ci kɔn burn out. Ko jɛn contribution ëë dan ëë tok kɔn ni wal. Bi kɔn ben ni yɔm ɛ dan ɛ ci emergency cɛ ben ɛ jɛn bi kɔn wiaa bi kɔn ben dan ɛ cual fundraising bi kɔn ɛ yuɔr piny bi kɔn ŋu lɛl bi kɔn ŋu lɛl. And then yɔm mu situation wee wä thuɔk yɔm then bi kɔn lo̱c nyuurä ci kɔn bi liɛŋ. Bi kɔn lo̱c nyuurä. Bi ram ɛ biɛt kɛ biɛt bi ram biɛt kɛ biɛt and then bi kɔn ɛ lim ni ɣöö mɛ dan ɛ ci riɛk kä dɔ̱diɛn cɛ ben why. Ti diaal tin lɛn ka lät yɛ all the time kä ciar nɛy ti dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛ dɔ̱ŋ bi community bi kɛn ɛ la̱t. Cakɛ nhök wä. Ɛ nɛy dee kɔn ɛ cual i̱ corruption people. Cakɛ nhök ɣöö bikɛ wä ko̱ bi kɛn community bi kɛn ɛ wä organize ɛ gɔaa. Mɛrkɛ mɛn ɛmɛ mɛn da̱a̱n ɛ guic yɛn ɛmɛ. Ɛn park ɛmɛ, ɛn park ɛmɛ. Ciö nath kɛn ti ni guɔ̱ɔ̱rkä. Ciö nath nɛy ti kɔn diaal ti ci la̱t. Ciɛ nɛmɛ lɛl kɛ jɛ ni kɛ 1965. Ɛ nyam mi cɔal i̱ Lisa. Nɛmɛ lɛl kɛ jɛ kɛ 1965, ɛ ciek mi cɔal i̱ Lisa. Actually dap kɛ jɛ kɛ 1965, lɛl jɛ kɛ 2008. I'm sorry. Ɛn branch dan ɛ nyuɔr ɛ thi̱n. Dap kɛ jɛ nyam mi kɛ 1965 ɛn Lisa. And then cuɛ nɛmɛ cuɛ lat kɛ 2008. Ɛ jɛn gua̱th ëë cɛ li̱w thi̱n right now, ciötdɛ ɛn cɛ te thi̱n kɛn tämɛ ɛn cia ciötdɛ cia ŋa̱c ɛn kɔm dan ɛ nyuɔr ɛ thi̱n. Kɔm nyuɔr ɛ thi̱n ɛn park ɛmɛ ci ciek ɛmɔ cɛ contribution. Yɛn Nuääri cia nɛy ti kɔn ti dɔ̱ŋ ti kɛ ma̱a̱ny cia kɛ lɛ thi̱n nɛy diaal ci kɛn päär ciɛ maar kɔn ɛn a lär yɛ. Dhɔr gɔal mak col puɔ̱nydɛ pa̱nyɛ la ɣöö tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ läny jɛ kɛ ruac mɛ ruac kɔnɛ. Ti läny jɛ kɛ ruac, läny kɛn kɛ ruac, kɛ ruac mi kɛn yɛn ɛ nɛn. Kä la ɛn a lär yɛ nyimaar nyɛ buɔ̱ny mak col ɛ daan mi ci raan mi ŋuk raan ɛ ko̱r dee yɛ jiök kɛ you better watch your back. Ɛn puɔ̱nydɛ canɛ dee ŋuɔk ko̱r. Kä tëëkɛ nyier ti ŋa̱cɛ kä nyier mak col ti ŋa̱cɛ ti dee dhɔl ti dee ŋuɔk ko̱r. 100% kɔ ŋa̱cɛ dee kɛ puɔ̱t. Ci nɛy diaal ci kɛn ɛ päär. Kɔn diaal ci kɔn päär ka̱n kɔn cakɛ päär kɛɛl ɛ jɛn tëëkɛ nɛy ti ciek ciek kɛ nɛy ti bar bar kɛ nɛy ti ciɛw ciɛw. Tëëkɛ nɛy ti ciek ciek kɛ nɛy ti bar bar kɛ nɛy ti ciɛw ciɛw. Tëëkɛ nɛy ti di̱t wäthkiɛn kɛ nɛy ti kui̱ wäthkiɛn. Ala kɔn mɛ danɛ cɔal i̱ kuäärä näk kɛ kɔn kɛ ɣöö bi wä kuäärä. Kɛ ɣöö bi wä kual. Näk kɛ kɔn tha̱a̱ŋ nath they just wanted to own nɛ bɛ Nuer nation bɛ gɔaa. Ci ɛn puɔ̱nydɛ leadership dee mi ca lath kä kɔm mëëdan. Ci mɛ naan a bɔy mɛ Kuoth cak jɛ nɔ. The only thing naan dɔ̱ŋ dee wä pen wä nɛnɛ dee wä lɛt a wä ci Nuäär. Cɛ ja nhɔk kɛ wä nɛnɛ bɛ mi gɔaa bɛ lɛt kä rɔɔdɛ. That's the only thing naan dɔ̱ŋ dee pen wä dee mi gɔaa dee lɛt kä Nuäär community. Ci ciöt Kuɔth. Kɛ ɣän thilɛ mi göörä kä raan. Thilɛ mi göörä kä raan. All I'm trying to say ni wä nɛnɛ mi tëëkɛ gat wec Nuäärä mi go̱o̱r wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ mi gɔaa bɛ la̱t kä community dan. Nɛy ti kɔn ɛ tekɛ ŋi̱th riɛnyɛ kɛ. Riɛnyɛ kɛ. Ala corruption ikun kɛn diaal ti kɔn diaal ti nɛɛnɛ tin ca la̱th tin wa̱a̱ kɛ kua̱r kɛn diaal, they just corruption people. Kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ kɛ ji̱ mi̱eth kɛn diaal cikɛ nɛy ti dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö dee raan buut kɛ bath. Ciɛ kɛn. Ŋuan nɛy ŋuan lɔŋ ti bä kä ɣöö nɛnɛ bikɛ duɔ̱ɔ̱r bikɛ rɛ yar kɛ ɣöö they just thinking for today, ci kɛn cär for run. Nɛmɔ la tho̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, ala tha̱a̱ŋ gua̱n lɛn ɛ kuɔn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ gua̱n lɛn ɛ kuɔn kä Nuäär community. Lɛn ɛ kuɔn bä biɛt, bä biɛt ɛ lɛk, so jɛn ɛ bä yɛ la̱r nɛmɛ. Nuääri cikɛ burn out. Män cikɛ burn out. Nuääri cikɛ burn out. Nuääri cikɛ burn out. Ɛ tɛmɛ ruac kɔn ɛ la kua läŋ ni $2, $5. Ɛ jɛn kua läŋɔ. And I will apologize kä yɛ, yɛn nɛy ti kɔn diaal ti cɔal i̱ Nuäär people kɛɛliw, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ci rɔɔdu jiäk kɛ la ɣöö li̱w rɛy duëëlu ji̱n kä ruaadu. Kä thilɛ gat Nuäärä mɛ bä. Ŋäcni ɛ ɣöö nɛnɛ Nuääri tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath wiee kɛ kui̱dun ti dɔ̱ŋ ca pen kɛ ɣöö bikɛ wä. Ti dɔ̱ŋ ca kɛ pen ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bikɛ Nuääri tha̱a̱ŋkiɛn bi kɛn kɛ la̱t la̱t, ci ɣän puɔ̱nydɛ ca pen ɣöö bä wä. Ca pen ɣöö bä wä kɛ kac kä ɣöö ca kuɛn liŋ li̱th kä te na rɔ liŋ li̱th ni kä jɛ liŋ li̱th mɛ naan mɛ rɔm kɔn. Ti dee la ɣöö nɛnɛ dee duŋdä mi cä la̱th ɛn guɔ̱mɔ. Dee jɔɔc mi cä kuäärä. But ci ɛn ɛn kä ruaadä ŋuan Nuääri ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ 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 ti gɔw. Ti nhɔk ɣöö dee kɛ Nuäär nation dee kɛn ɛ la̱t. Ti ca pen ɣöö nɛnɛ bikɛ wä. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wi̱c jɛ kɛ la ɣöö li̱w rɛy duëël ji̱n kä ruaadu. Li̱w rɛy duëël kä ruaadu. Näk buɔthi. Näk jueyi. Ca ji̱ luäŋ kɛ mi kua i̱ contribute. A lɔcdu a kɔc ji̱ Nuäärä mɔ. Kɛ ɣöö bɛ tuɔɔk a tɛm ber thun ci mɛ daan dɔ̱ŋ buɔy mɔ bɛ tuɔɔk ber thun. Bi Nuäärä Nuäär bɛ li̱w rɛy duëël. Rɛy duëël mɛ rɛy duëël mɛ rɛy duëël. Bɛ li̱w thi̱n ɛ ca bi luäŋ kɛ mi dɔ̱ŋ guiɛl kɛ jɛ Nuäär mi a kui̱ wec thɔŋ ɛmɔ. Kä yio̱w ti kɔn diaal ti ca contribute ɛ wä dee ram mɔ dee wä luɔr kɛ kɛ. Dee ti Nuäärä nɔmɔ dee kɔ wä luɔr kɛ jɛ ca kɔ ba kɔ cam a gat gua̱n ni kä mɛr kɛ mɛ gua̱mɛ. Muɔ̱ɔ̱k kɛ cop kä Africa thɔ̱ŋ mi ba kɔ nyɔk kɛ cam bä gat gua̱n. Ɛ jɛn ɛ daanɛ ci nɛy tho̱ŋ mɛ daanɛ pen nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ nhɔk ɣöö bi luäk. Nɛy ti kɔn nhɔk ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi luäk. Cɛ kɛ pen ɣöö bikɛ luäk. Ciɛ ɣän ruac nam ɛ ruac kɔn ɛ dɔ̱ŋ kän yɛn ciöt yɛn, kän yɛn ciöt ɛ nɛn kä all of the contribution ni. Because I have learned that ɣöö nɛnɛ yio̱w ti kɔn diaal ti kua contribute rɛy rikä. Ram ɛ daanɛ ca kɛ la̱th tet kä dämɔ. Kä mɛr kɛ mɛ gua̱a̱mɛ. Ti kɛn kɛ määtdɛ. Mɛ kuäär mɛ lät kɛn kɛɛl. Mi bi kɛn 20% rɛy yio̱n tɔ̱tɔ̱n bi kɛn ɛ ɣɔ̱ ka̱n. Iyɔ mɛn dan ɛ jɛn i̱ cupɛ kä Sudan thɔŋ mi. Kiɛ kä Ethiopia thɔŋ mi. Kiɛ kä Kenya thɔŋ mi. Kiɛ kä Uganda, wherever gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ ti Nuäär ti thi̱n ɔ. Ɛ Nuäärä tɔ̱tɔ̱n ti kɔn ɛ ca yio̱w ca kɛ kueŋ tet kädɛ. Ɛ jɛn Nuäärä dan bi 20% biɛl ɛ wä nyɔk ɛ käni. Before ɛ känɛ cop kä ram ɛ dan dɔ̱ŋ ti kɛ juey ɔ. La wi̱i̱ a cup ni $2. Before ɛ känɛ cop kä ram ɛ dan dɔ̱ŋ kualɛ contribute. Mi go̱r kɛ ɣöö dee riɛk dee luäk. La wi̱i̱ a cup ni $2 ɛ jɛn ɣöö kɔn a biöth ni ci nɛy learn ɛn ɛmɔ. I have learned that. Right now mɛ ruac kɔn ɛ la ɣöö cän contribute. Mi ci raan a thiec one on one mi te thi̱n ba kamɛ. Mi cɛ te thi̱n. Okay. Ci lɔcdä cɛ niɛɛr. Ci lɔcdä cɛ niɛɛr. All I'm trying to say ni ɣöö nɛnɛ la community dan cɛ da̱k. Bɛ te ni kɛ gat kɛl mi guicɛ rɛy wec in gua̱a̱mɛ mɛ ruac kɔnɛ. Mi li̱w rɛy duëël, li̱wɛ kɛ buɔth, kä li̱wɛ kɛ juey, kä cɔalɛ Nuäär. But and then ca nɛy ti kɔn cɔalɛ Nuäär ti kɔn dɔ̱ŋ dee Nuäär kulɛ luäk. Ca kɛ thaak kɛ nɛy ti kɔn ti di̱t lo̱ckiɛn kɛ ɣöö bikɛ leadership bikɛn ɛ ka̱n. Ca kɛ thaak kɛ nɛy ti kɔn go̱r ɣöö dee kual. Ca kɛ thaak kɛ nɛy ti go̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bikɛ community bikɛn ɛ lät kä. Bi kɛn cam ni community. Kɛ ɣöö kɔn ɛ tämɛ ti kɔn kɛ Nuäär mi jɛn ɛ kuec ɛ believe 100% ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn dee lät ni jɛ kä mɔ. Ɛ jɛn dee luɔr riɛkdɛ mɔ. Ɛ jɛn dee moc ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱rɔ. Mi ci riɛk ram dɔ̱diɛn cɛ ben kui̱ wec thɔŋ mi jɛn ɣöö ca bi moc. So for that case cɛ nɛy ti kɔn ti dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ca kɛ mal lua̱kɛ. Cɛ kɛ lead kä ɣöö nɛnɛ they have to bikɛ wiɛɛr rɛy tecnikiɛn kä ro̱o̱diɛn, not just only that. They have to bikɛ rɔ̱diɛn luäk kɛn kä rɔ̱diɛn. They have to bikɛ rɔ̱diɛn luäk kɛn kä rɔ̱diɛn. Ɣän bä jiök kɛ ɣöö nɛnɛ cu dual kɛ ɣöö nɛnɛ bi rɔɔdu luäk ji̱n kä rɔɔdu. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r bi ben bi rescue. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r bi ben bi luɔr. Kɛ ɣöö ben la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi wä ciööt wä ben ca ŋa̱c ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱ri, tëëkɛ luäk mi go̱o̱ri. Luäk kɛ daan dɔ̱ŋ bɛ bi ram dɔ̱diɛn bɛ wä mi̱th kɛ jɔkdu. Kɛ ɣöö bɛ kual in duŋdu mɛn daan ca kulɛ contribute nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal. Ɛ jɛn ɣöö bi Kuoth jɛ ɣöö ba bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, but cu dual kä ɣöö nɛnɛ bi lät. At the same time ɛn wee mɛn daan ɛ dua̱c kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn corruption ɛ di̱i̱t ɛmɛ kɛ kɔn ci kɔn ciaŋ daan dɔ̱ŋ te kɔn ci kɔn ɛ päl kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ciaŋ i̱ walɛ te kɔn mëë lɛ kɔn wi̱i̱ wi̱i̱ lɛ kɔn wi̱i̱ a luɔr kui̱ wec thɔŋ mi kɛn kui̱c ɛmɛ ci kɔn ɛ päl. Ram daan la määdu jɛ ram daan dɔ̱ŋ bi ben bi bɛ hurt. So jɛn ɣöö situation mi cɛ tuɔɔk kä ji̱ cu situation cu jak kä ɣöö nɛnɛ bɛ ji̱ destroyed. Ɛ bi duŋ ram dɔ̱diɛn mɔ bi ɔ ka̱n ciɛ kɛn nyiŋ cueeri corruption ti tin kɛ nyiŋ ja̱a̱n ni wal kä kɛ nyiŋ bär. Kɛ nyiŋ bär kɛn buny. Right now ci nuɔ̱ɔ̱r cɛ wä thi̱n. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ca mi cɔl i̱ wee cuär. So la ɣän cä ruac ɛ laar kɛ jɛn kui̱c nɔmɔ kä. Ba kä wä nɛnɛ ba riɛt bɛ tɛk bɛ kɛ cä lar wä nɛnɛ ci na dee kuɛn. Kɛ män ti nyin ŋuan, but ci na li̱w. Right now mɔ ruac kɔn. Like as of right now mɔ ruac kɔn ci na li̱w, thilɛ wuni ti bi na kuɛn. By all means, ciek kɛl ba dhil kuɛn ɛ wuni da̱ŋ, ba wee wuni ciek wut kɛl ba dhil kuɛn kɛ män da̱ŋ ŋuan kiɛ dhieec kɛ bi na rɔ dap. Ba wec nuɔ̱ɔ̱ri ba däp kä. Ba wec nuɔ̱ɔ̱ri ba däp kä. It has to wec nuɔ̱ɔ̱ri ba däp kä. Kɛ gaat ca kɛ thuk. Wec ca thuk. Ɛn cuɔm ɛmɛ go̱rɛ jɛ wun ɛnɛ bä yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal i̱ män nuɔ̱ɔ̱ri bä yɛ cuɔm ciɛ maarä kɔ. Mu yɛn a wä liŋ cia biöth a lar wun ɛnɛ bi wuni bikɛ kuɛn kɛ män da̱ŋ ŋuan kiɛ dhieec. A lo̱ckun ɛ kɛ kɔc. A lo̱ckun ɛ kɛ kɔc kɛ ɣöö this is gonna be the problem. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔn ca gaat kɔn ca kɛ näk kä wuni ca kɛ näk. Tä right now ci kɔn bä tekɛ wuni. Kɛn mɛ naan cɔal i̱ mixed race ɛ ci mɛ daan dɔ̱ŋ cä gaat kä cä kɛ mix kɛ liŋ li̱thɛ. Mi wi̱i̱ wä jiäkni jɛ wä nɛnɛ bi dap kɛ liŋ li̱th cɛ jiäk kɛ ɣöö gaat ku bikɛ luɔc jɔk ci ɣän puɔ̱nydɛ a biöth gaat kä bikɛ ben kä Gambɛl ɛ bia kɛ wä nɛn kä Gambɛl kɛ buɔ̱m Kuɔth. Mi wä wä tekɛ mal. Bia kɛ nɛn kɛ ba lar i̱ kɛn buny a biöth ɛ ti̱ti̱ni kɛ ɣöö kɛn bikɛ ca̱a̱t ci buny. They will be like buny. But at the same time la wä nɛnɛ cu dual kä wä nɛnɛ ba ji̱ kuën nyäkdu. Ɛn ji̱n ciek ɛmɔ go̱rɛ jɛ bia rurun kɛp yɛn nyäkdu nɛmɔ la bi yɛn a family. Kɛ ɣöö bä yɛ la thuɔ̱k. Go̱rɛ jɛ wä bi yɛn rurun kɛp yɛn nyam mɔ la bi yɛn a raan kɛn nyiman. Ti luni wä nɛnɛ rɔm kɛn gaatkiɛn kɛɛl. Nɛmɛ larä jɛ kɛ ɣöö nuääri cikɛ thuuk. Nuääri cikɛ thuuk kä wuni bikɛ thuuk kɛ tɛ̈ right now thuɔ̱k kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ɣöö bi kɔn rɔ̱dan lɛ guɛl ɛn tämɛ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ tin lo̱kä jɛ kɛ lo̱m kɛn yɛn nɛn. Ɛn tämɛ la wä cieŋ kua racist. Ɛn tämɛ ruac kɔn kɛ kɛn do̱r tini te kɔn cɔal i̱ ja̱a̱ŋ tini kɛn bär. Cä kɛ ku lo̱k ɛ tämɛ wä dee kɔn rɔ̱dan guɛl kɛ kɛ. Kä I'm sorry la wä ɛn puɔ̱nydɛ ta̱a̱kɛ kuar kɛ ja̱a̱ŋ. Kä bär. Just so you guys know that wä nɛnɛ bi la dee bär kɛn ja̱a̱ŋ kɛ nuɔr. So kɛn nɛy tini kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ lo̱n wä ca dap kɛ kɛ. Ca dap kɛ kɛ. Koni yɛn diaal cia nɛnɛ la thurɛ Cuɔl Juak mac kɛ jɛ bär. It's because Cuɔl Juak kɛ gat nyal bär. Kä man ni kɔ kɛ bär. Cuɔl Juak kɛ gat nyal bär. So jɛn ɔ kɔn diaal mi wi̱i̱ ɔ nɛn jalɛ kɛɛl kɔn a bär. It has nothing to do with that. A gat mal in kä a gat närä. You have to know that. Ɛ jɛn the same thing mɛni ɛ jɛn ji̱ Ramadan guic ɛmɔ ti kɛ gat mɔɔl in mi la bär kä ti kɛ gat nɛɛru mi la bär. Kä ti kɛ gat waydu mi la ja̱ŋ kä ti kɛ gat nɛɛru mi la ja̱ŋ. Ko cɛ nuɛn ni kɔn, but ɛ jɛn ɔ kɛn do̱r da̱ŋ rɛw tin we just have to be kɔn careful. So jɛn ɔ ɣän cä riɛt kä da̱ŋ rɛw tin cä kɛ take back. That ɔ bi tëëkɛ ciek mi dɔ̱ŋ bi kuakä bikɛ kuɛn kä Mɛrkɛ mɛ kuɛn kuakä thilɛ mi la riɛk. As long as lat ni thuɔ̱k. As long as ci kual nyiŋ ciek ɛmɔ. As long as ci lɛn ci bi hurt ni jɛ. Ɛ go̱r in jɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ ji̱ luäk. Kä bɛ tëkdu bɛ lɛ wä, bɛ wä naam. I will say dɔ riɛt ɛmɔ cä lar ɛn puɔ̱ny nɛn a biöth. Mëë dan cä lar ci kɔn dee kuɛn kɛ gaat, but jɛn ɔ cä riɛt ɛ cä take back right now ko li̱w naam. Second to that, la ɣän puɔ̱nydä. Cä lar wä nɛnɛ ca na dee kuɛn män ti nyin ŋuan. But ɛn cä riɛt ɛmɔ cä take back. Kɔn tämɛ right now mɔ ruac kɔn ɛ la wä nɛnɛ community dan cɛ li̱w, community dan go̱rɛ jɛ ba dap gaat. Community dan go̱rɛ jɛ ba dap gaat. I'm sorry, community dan go̱rɛ jɛ ba dap gaat. So jɛn ɔ mi wi̱i̱ cɔwdi wi̱i̱ wä nɛn ɛ la wä nɛnɛ. Cɛ kuɛn kɛ ciek kɛ dɔ̱diɛn kiɛ cɛ i̱ jiök kuɛn kɛ ciek mɛ dɔ̱diɛn ɛ lɔcdu ci jiäk. Dee jiäk ni ɔ wël an jɛ cueerä. Kɔn tämɛ la ŋuan ɛ dhoom ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä community, you guys have no idea. Ŋuan ɛ dhoom ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛn puɔ̱ny ni la ŋuan ɛ dhoom ti la bä käkä. But jɛn wala Kuoth kɛ mal reject kä. So jɛn ɔ riet da̱ŋ rɛw tɔ̱ni cakɛ take back ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Abiöth. Ɛ nyɔar guɔ̱mɛ ci riet dɛ mɛ did not come from me. Ɛ wa do not forget kɛ kui̱ kä wä nɛ dɔ̱ŋ ba kɛ kui̱ jɛ ɣɔɔk. Cɛ kɔn kun kɛ kɔn. Ɔw cɛ dak guɔ̱ɔ̱rkä. Ɔw cɛ dak. Ɔw cɛ dak economic cɛ jiɛɛk. Mɛ ruac kɔn, mɛ ruac kɔn economic cɛ jiɛɛk. Ram mi ti kä Mɛrkɛ mɛ guɔ̱mɛ mi maar yɛn cɛ telephone cɛ bi nyɔk a kam nhial. I'm sorry. Telephone cɛ bi nyɔk a kam nhial, bɛ kam nhial a walɛ kɛnɛ thaar. 2 years from now ci kɔn telephone kɔn bä kam nhial. Wadu mɛ wadu cɛ telephone cɛ bä kam nhial kä America ŋuamɛ kɛ ɣɔw cɛ jiɛk. Mɛ rɛw dɛ kɔn wä nɛy kɛ dɔŋ. Ci kɔn nɛy tëë kɔn tëë ben na ben nɛy kɛ run da̱ŋ wäl bärɔw ni. Right now mɛ ruac kɔn wi̱cdɛ jɛn ciɛ nɛn cɛ low cɛ buay pak. Mual kɛ wä ni kɛn kɛ bɛc. Lɛt kɛ wä ni kɛn kɛ bɛc. Ɛn täämɛ mi gan mi dap kɛ kɛ 1982. Tëë nɛy ti kɔn diaal tin dap kɛ kɛ 1982 right now mɛ ruac kɔn ɛ. Cɛ rɔɔdɛ cɛ ku thuŋ tiɛth cuɔt ɛ tämɛ right now mɛ ruac kɔn kä ji̱. Ci wi̱du cɛ low. Ci wäŋku cikɛ pak ala wä nɛnɛ cikɛn guic without glass ni. Juɔlu already cɛ rɔɔdɛ til already tämɛ juɔlu. Juɔlu mɛ juɔlu cɛ rɔɔdɛ til already tämɛ ti ni kɛ wäth kɛl mi di̱i̱t kɛ wäth kɛl mi tɔt tämɛ ruac kɔn ɛ. Ti kɛ juɔl kɛl mi tɔt kɛ juɔl kɛl mi di̱i̱t. Right now mi ji̱n ciek ti kɛ thi̱n kɛl mi tɔt kɛ thi̱n kɛl mi di̱i̱t. Puɔ̱nydu kɛ li̱w cɛ rɔɔdɛ ɛ rearrange ko jɛn wec dan dɔ̱ŋ lɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. The body. La rɔɔda lɛl ɛnɔnɔ kɛ jɛ. Kä mi ɛ wut right now mɛ ruac kɔn ala wä ci ti diaal ci ku thuŋ tiɛth ɛ cuɛt down there. Ŋuäni cie ŋuɔt ala wä rɔm rɔɔdɛ thi̱n. So jɛn ɔ bä yɛ jiök kɛ nuɔ̱ɔ̱n nɛnɛ kɔn nɛy tëë kɔn tëë ŋäc cuɔm nuɔ̱ɔ̱ri tëë dap kɛ la nuɔ̱ɔ̱ri. Wänɛ nɛy kɛ dɔŋ kä Mɛrkɛ mɛ guɔ̱mɛ. Wänɛ nɛy kɛ dɔŋ kä Mɛrkɛ mɛ. Kä mi wänɛ nɛy kɛ dɔŋ gaat kɔ ci kɛn yɛ ŋäc ɛn ɣöö kɛ yɛn ŋa̱a̱ni ci kɛn ŋäc ci cuɔ̱ctun ci kɛn yɛ ŋäc. So jɛn ɣöö ɛn mɛn da̱a̱n cɔal i̱ kuënɛ. Kuën ɣɔ̱ɔ̱n ti nyin ŋuan. I̱ ba nyal i̱ ba kuɛn kɛ ɣɔ̱k ti jɛn da̱ŋ ŋuan mi wi̱i̱ dɔ̱dɛl wi̱i̱ wä jek. Ɛ wi̱i̱ dɔ̱dɛl wi̱i̱ wä jek. You screwed. Ɛ kɔn ca blindfold ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ti ni ɛ kɔn tämɛ right now kɛn ja̱a̱ŋ kuän kɛn kɛ very expensive ɣɔ̱k. And I'm sorry kɛ ɣöö nɛnɛ ba apologize kɛ nɛy ti kɔn diaal tin ciek ciek. I'm sorry. Ala ɣöö nɛnɛ this world was designed by nɛy ti barbar kɛ them from the beginning. Ɛnɔ ca designed by nɛy ti barbar. But ɛ jɛn ɔ ti DNA ni ti ciek ciek ti kɛ thi̱n. Tɛmɛ la wä la ka nɛn kɛn nyɛr barbar ti barbar nɛn nyɛr ja̱a̱n ti di̱t la ka kuɛn kɛ 400 cows. Kɛ yaŋ kɛ la tiɛn kɛ yio̱w ti 5,000 dollar and everything. Nɛ mɔ mëë dan back in the day ram mi bärbär. Is a kuoth. Män tɛmɛ ŋuɔdɛ. Thilɛ nyam mi cɛk cɛk mi bi mi nɛn mi ba praise kɛ wecdan a dɔ̱ŋ kua nyier ja̱a̱n ti lɛn ka nɛn ti barbar a gɔw kɔn la ka praise kɛ kɛ. Ciɛ bi nɛn. Do not get fooled by that. Nɛy tɔ̱ni kɛ ji̱ yuni ti go̱r ɣöö nɛnɛ ku yio̱o̱kiɛn ku kɛn kɛ lɛ cam. Yio̱w cueerä ku kɛn kɛ lɛ cam through wecdan dɔ̱ŋ ci kɛn ji̱ kɛ cam kɛn kɛ kɛ. So jɛn ɣöö cuanɛ kuën ja̱a̱n cuanɛ jɛ yi̱k. Ɛn ji̱n nyam a cɛk cɛk mɔ do not mean that ɣöö nɛnɛ ciɛ ji̱n nyam mi gɔaa tëëkɛ mi gɔaa mi tekɛ nyier kɛ nɛy ti cɛk ciëëk. They very intelligent kɛ nɛy ti cɛk ciëëk. Ram mi bäär bäär a kä ruaadɛ jɛn kuɛ offer. Dak ram mi bäär mi pɛl pɛl. Okay, dak ram mi bäär mi pɛl pɛl. They very little. But nɛy ti cɛk ciëëk pɛl kɛn kɛ pɛl mi kɛn yɛn nɛn. That's why then I have to ba dap kɛ wut mi cɛk cɛk. Because I know and I'm grateful. Now you guys know the secret. La nhɔakä wut mi like average. They very intelligent kɛ nɛy ti cɛk ciëëk. Leny kɛ nɛy ti barbar kɛ pɛl. Kä they very creative. Kɛ nɛy ti cɛk ciëëk. Leny kɛ nɛy ti barbar kɛ pɛl. Leny kɛ nɛy ti barbar kɛ creativeness. So nɔmɔ mi dɔ̱ŋ go̱o̱r wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ba lar yɛ. So jɛn ɔ do not get fooled mi cia ja̱ŋ cia nɛn cia kuën di̱t ma cia nɛn nɛy ti̱ni kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ lon wä nɛnɛ. They are cam kɛn wecdun through kɛ cam mi jiɛk bɔ. So kuën nuɔ̱ɔ̱rä go̱rɛ jɛ ba tiec piny guɔ̱ɔ̱r kä ciɛ mar kɔ canɛ tiec piny ko̱ thaar ci dɔ̱dɛl ciɛ bi jɛ kä nyaadu. Ko̱ mi cɛ wee jiɛk kä mɛr kɛ mɛn guɔ̱mɛn tämɛ kun ɛ liɛm ni $1 mi ti kɛ $5. Bi kɔn riɛkdan bi kɔn ɛ lor. What make you to think ni ɣöö nɛnɛ ba nyal ba kuɛn kɛ ɣɔk ti jɛ naŋ ŋuan kɛ ɣɔk ti jɛ naŋ dhiec? Right now mɔ ruac kɔn ɛ thing will have to bikɛ ro̱diɛn gɛr. Wadu kä mɛr kɛ mɛ cɛ bä ruac kɛ ji̱. Cɛ telephone du cɛ bä kam nhial. Ɛ wadu kä mɛr kɛ mɛ cɛ telephone du cɛ bä kam nhial at all. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cucɛ. Mɛn dɔ̱diɛn wäni jɛn kɛ di̱t. Mɛ ŋuandiɛn ci biɛn taking care of you kɛ run ti jɛn da̱ŋ ŋuan cɛ ji̱ rɔm. Kä lɛl ɛ gaat ku lɛ rɔm. Ikä bɛ gaat gaan ku bɛ kä lɛ ɣɔ̱ rɔm. She's burning out. She's burning out. She has to bɛ rɔɔdɛ lɛ rialikä, bɛ rɔɔdɛ lɛ take care ala jɛn puɔ̱nydɛ. So right now we have to own nɛ bi kɔn a lar ɛn mɛ. Let me tell you this. Go̱rɛ jɛ bi lɛt lɛni ala luäk mɛrkɛ bi ŋuɔkɛ. Luäk mɛrkɛ bɛ ŋuɔk very soon. Luäk kɛ daanɔ luäk nɛyɛ kɛ jɛ bɛ ŋuɔk. Ma ruac kɔn ɛ la nɛy ti nyuan lɔŋ ca luäkiɛn ca kɛ yar, ca kɛ burn out. And I'm one of them. Mi dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ni ca lɔcdä ca yar a corruption people. I'm one of them. Ram mi dɔ̱ŋ ca lɔcdä ca yar, ram mi dɔ̱ŋ mi luäk ni jɛ. Kä ciɛ ɛn kä ruaadä. Ŋuan na lɔ̱ŋ. Ŋuan na iti ŋuan lɔ̱ŋ ti ca luäkiɛn ca kɛ yar. So jɛn I will say the wun nɛ cu dual kɛ la̱t. I will say the wun nɛ mi ti kɛ nyaadu cu dual kɛ ba kuɛn kɛ rial kɛɛl. Nyaadä ca bi kuɛn kɛ ɣɔk, I'm sorry. Ca bi kuɛn kɛ rial a nyaadä. Thilɛ. Ko go̱ri jɛ tëkdɛ bɛ gɔaa. Ɛ nyaadä. Go̱ri jɛ tëkdɛ bɛ gɔaa. But of course ba dhil kuɛn, of course ba kuɛn kɛ bimbor, of course. That is she have to. Ko mar ca kuɛn. Mani ɛn ca kuɛn. She have to ba kuɛn. She have to follow the rule. Ba kuɛn kɛ bimbor. But jɛ nɔ ca bi kuɛn kɛ ɣɔk. Ko yaŋ dan dee kuɛn ma a ruath wun nɛ yaŋ dan dee kam mɔ. Mi dee kam mɔ lan puɔ̱ny nɛ na biöth jɛn wut mɔ. A ruath wä bä nyaadä. Bä kok duel kɛ jɛ. Ci ɣän mi wut ɔ ben bɛ jiök wun nɛ nyaadu bä kuɛn, of course bä jiök yes puc ɛn wä kuɛnɛ. Pekɛ dan ci kuɛn mɔ bä jiɛn bä nyaadä bä kok duel kɛ jɛ ko tëkdɛ. Ɛn wä bä gɔaa. Ɛ jɛn kä mɔ jɛ nhɔkä mɔ. Kuɛn mɛn tɛmɛ la kɔn cua kuɛn ɣɔk diaal kok la kɔn kɛ cua thop. And then yɔ bi nyal bɛ cu cieŋ kɛn cawdɛ they become a homeless. And then cu kɛn kä kɛ tɔn cik ɣɔk ci kɛn kɛ thop kä ɣɔk tëë kɔn tëë ca thop kä cie man nyam mɔ they coming back and more. And then yɔ bi yɛ wä jiök kɛn wä nɛ kä bi kɔn ro̱o̱dan kulɛ luɔth di̱t i̱ yes puc bi na ro̱o̱diɛ luɔth. Bi na ro̱o̱diɛ luɔth mɛ guic yɛ mɔ la wä nɛ ci na kuɛn kɛ jɛ mɔ right now a gaat la wä ci kɛn kuɛn. Ci dhɔl ci kɛn kuɛn, ci wuni ci kɛn kuɛn, ɛ jɛn kuɛn ɛ di̱t ɛ higher kuɛn ɛ danɛ ci kɔn ɛ lɛlɛ. Yio̱w nyiɛɛt kɛ $10,000. Yio̱w man thuni kɛ $20,000. Gua̱n thuni ɣɔ̱k kɛ $40,000. Economy wëë kɛ mi tithɛ. Economy wëë kɛ mi tithɛ. Ɛ jɛn danɛ go̱rɛ wä nɛnɛ bä la̱r yɛ. Ɛ jɛn danɛ go̱rɛ bä la̱r yɛ. Bi Kuoth Jehovah bɛ yɛ gaŋ ɛn cä riɛtdä cä take back, riɛt da̱ŋ rɛw cä kɛ take back ti cä ruac kɛ kui̱diɛn. Na wala wä ba jiök wä nɛnɛ kä mɛ kä ɛn tämɛ bä ko ben mi wi̱i̱ ben käkä. Kä ti kɛ ciek mi tekɛ ji̱. Ko biɛn kol ben ɛ ciek rɛwdɛ. Bä ji̱ jiök nɔmɔ cä apply to me. Ko ciek la ja kuɛn kɛ ko bɛ service bɛ kulo thop. Mi wi̱i̱ ben kä bia jiök ko kuɛn ɛ kä bu tekɛ ciek kɛ dɔ̱diɛn. It's not gonna work. Cɛ bi lɛt. The reason dan cɛ dee lɛt kɛ jɛ is because la an thilɛ gaat bɛ la kami. Kɛ mɛn dan a jiök yɛ wä nɛnɛ bia kuɛn kɛ mɛn da̱ŋ rɛw kiɛ mɛn da̱ŋ jɔk kiɛ mɛn da̱ŋ ŋuan a wä bia gaat bia kä kulo wä dap. Thilɛ gat mi bä wä kami. There nothing mi bä wä kami. But mi a ji̱n wut mi di̱i̱t mi go̱o̱ri companionship, bɛ ɣän go̱o̱ri companionship cɛ jiɛk. Go̱o̱ri companionship kɛ ŋuɔ̱t ɣän gat a tɔt, of course. You know, go̱o̱ri ram bi nɛy mi̱th kɛɛl, go̱o̱ri ram bi nɛy jal kɛɛl. I mean, go̱o̱ri ram bi nɛy diaper kɔ wi̱i̱ a gɛɛr kɛɛl. Kɛ tam wä nɛy thi̱n ɔ tam right now bi nɛy diaper kɔ bi nɛy kɛ gɛɛr. Bi nɛy tiök dɔt bi nɛy wä cuɔ̱ɔ̱n rɛy ti̱k ni kɔ. Kɛn mi dɔ̱ŋ ŋäc go̱o̱rä wä bä la̱r yɛ. That's the person dan dɔ̱ŋ ci duɔth ɛn tɛmɛ go̱o̱r nɛy ɛ. I̱ yɔ mi tëëkɛ high blood pressure bä mulak bä thal ɛ thilɛ katdɛ. Mi ta̱a̱kɛ diabetes ɛ jɛn wä bɛ sugar ɛ bɛ pay attention. That's the only person dan dɔ̱ŋ ci duɔth. Ci raan bi ben kä bɛ jiök ɛ ko̱ nɛnɛ go̱o̱ri jɛ bi kuɛn. Ciɛ ku lar ɛn tɛmɛ wä nɛnɛ i̱ kuɛn män ti ji̱ ŋuan kucɛ support ɛn bä ji̱ ku kuɛn. Ɛn ta̱a̱kɛ ciek, it's not gonna apply to me. Kɛ ɣöö mɛ da̱a̱n lar jɛ nɔnɔ kɛ jɛ ɣöö bi nɛy tɔ̱n bikɛ ro̱diɛn kulɛ wä dap, bikɛ Nuäär bikɛ rɔ wä dap. Kɛ ɣöö Nuäär ɛn tɛmɛ cɛ li̱w, Nuäär ca näk ɛn tɛmɛ. Go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi dap. By all means, ni ɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn diaal ti la wen ɛnɛ cut i̱ ci na dee dap kɛ gaat ti nyin ŋuan ci ɛn am against ni ɣöö bi na yok dap kɛ. Kɛn gaat ti nyin ŋuan mi luäŋ kɛ kɛ mi̱i̱ni. Kä mi kɛ yɛn nyäk kɛ jɛn ɣöö kapɛ rotdun la gaat ram kɛl. Mi kɛ yɛn nyäk ɣɔw cɛ thuuk. Mɛr kɛ mɛ guamɛ tëëkɛ mi cɔal ɛ ŋuäni sister wifehood. Lɛ kɛn a lɛn ɛn ɛmɔ. Kɛ män ti ci rotdiɛn jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ gaatkiɛn bi kɛn kɛ yɛn kɛl, bikɛ cɔw kɛl, bi kɛn ɛ share. Kä nɛy ti bo̱o̱r pa̱nykiɛn ka thi̱n. Kä lɛ tiliɛn la bekɛ. So nɔmɔ mi dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä cuɔm yɛ, but run mi wi̱i̱ ben kä ji̱n wut ɛ da̱a̱n ca kuɛn ɔ. Mɛ ci kuɛn ɔ mɛ tekɛ ciekdɛ mɔ kɛ go̱r ɔ bi dhɔm kä bi dhɔm ni ji̱n. Kɛ thilɛ gat mi bä bi da̱a̱bi ca apply kä thilɛ benefit bä la̱t kä Nuäär community. Kɛ benefit nyal ɣöö nɛnɛ bɛ community bɛ da̱a̱bi kä. Cä dap already, cä thuɔ̱k kɛ dap kä cän bi dap. Kä do not mean that ɣöö cän dee dap. Ciek la wi̱i̱ a ŋuɔk by the age of 50. Some of them, some of the people. But I just chose to ɣöö nɛnɛ cän bi dap kɛ gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ciɛn ɛ ram mi di̱i̱t. Ni right now mi ruac kɔn ɛ ko̱l kɛ juɔɔl la bɛc ɛn tämɛ. Somebody say that a biɛ dhɔk ɣɔn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi wec biɛ giɛny kɛ ɣöö nɛnɛ ci ko̱l cɛ bi lɛ bɛc. Ci juɔɔl cɛ bi bɛc i̱ bɛc. So jɛn ɔm all I'm saying that ɣöö nɛnɛ wä nɛn kɛ dɔŋ a riɛt ɛ dan ɛ cä lar ɣöö nɛnɛ. Banɛ lar ɣöö nɛnɛ bi tekɛ män, bɛ lar ɣöö nɛnɛ ji̱ kuäni kɛ män da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan. It will not apply to me kɛ ɣöö thilɛ gaat bä lɛ nööŋ kä community. Thilɛ gaat lɛ alɛ dap community. But it will apply kɛ ɣöö nɛnɛ ciek ɛmɔ mɛ danɛ ca cɔwdɛ ca näk ɔ kä ca soulmate ca näk. Ɛ jɛn ɣöö bɛ tekɛ opportunity kɛ ɣöö bi dap gaat kä bɛ community bɛ dap gaat. Just make sure ɣöö ci ji̱n dhoom. Make sure ɣöö ci lat. David Chan Maduk, I'm so sorry. Ɣän ciɛ request. Cɛn bi nööŋ rɛc ɔ. Normal cɛ na go̱r ɣöö nɛnɛ ba na nööŋ. And thank you so much kɛ ɣöö ciɛ request. But ɛ jɛn ɣöö dee jiöŋ yɛn ɣöö nɛnɛ. Ka bɛ rɔ̱dun la gaat ram kɛɛl. Ka bɛ rɔ̱dun la gaat ram kɛɛl. Even though ci kɔn burn out, ci mi dan ci kɔn burn out, let's continue kɛ ɣöö bi kɔn luäk. And be attention kɛ nɛy ti kɔn diaal ti la riɛkiɛn. Lɛ kɛn kɛ wi̱i̱ a lath jɔɔk riɛk ni nɛn ti kɔ̱kiɛn. Kiɛ la buɔl kiɛ lɛ kɛn kɛ wi̱i̱ a lath jɔɔk bul ni nɛn ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn dan ni go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba la riɛk la, ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ lɛl ŋuɔ̱t ala kɛɛl ɛn tɛm right now mi ruac kɔn. Wut mi di̱i̱t kuëlɛ. The whole family dee kɛn kual. The whole family dee kɛn people ti ɣöö nɛnɛ dee kɛ kual. So jɛn ɣöö kuak ku kɛ protect. Nuɛr community ŋuan ni nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ti pɛl pɛl ti kɛn bikɛ duŋ ram mɔ bi kɛn kɛ ɣɔ̱ ka̱n. Ci nɛy ti kɔn diaal ti dɔ̱ŋ dee luäk. Cikɛ thil. But jɛn ɣöö be careful kɛ duŋ ram mi dan wi̱i̱ ka̱n kɛ ɣöö ben i̱ pen gua̱a̱r mi dan dɔ̱ŋ wi̱i̱ thi̱n ɔ. Ci gua̱a̱th dan wi̱i̱ thi̱n ci ɛ bi wä cop kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath kɛ ja̱a̱k Kuɔth. Ja̱a̱k Kuɔth ci ɛ wä tekɛn kɛ wings. Tha̱a̱ŋ nath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ja̱a̱k Kuɔth. Kä ɣöö ben la thuɔ̱k tha̱a̱ŋ nath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ja̱a̱k Kuɔth ala rimkiɛn kɔc kɛn ɛ thɛy. Mi jiääk ɛ ci lät kä raan ɔ ɛ come back to you. Pay attention, be careful. Ɔn ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi mɛn dan cɔal i̱ good karma bi ɛ credit than bad karma. Ci ɛn I'm trying the best I can kɛ ɣöö bä good karma bä credit. I'm trying the best I can kɛ ɣöö bä good karma bä credit. Tɛkɛ ram mi ciɛ jäkä message. Gat Kuɔth ko̱o̱r i̱ jɛn i̱ do I have a daughter mi kɛn kuɛn ta̱a̱ kɛ gaat nyiee marä ti nyi ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti kan kuɛn. Lat Jɔɔr ɛŋu lɛl yɛ lɛ cɔl ti gil kɛ jɛ mɔ ci yɔ̱ŋ cɛ dit ɛlɔ̱ŋ cɛ nyiɛɛdi. Ma dee lɛ la ti gil mak cɔl kɛ jɛ mɔ ŋu ci lo̱kɔ. Ciɛ kui̱c nɛy kuɛɛl a pay kui̱c nɛy. Kä ŋäc yɛn ɛ kä kɛm. What is your problem? Ta̱a̱ kɛ cɔny maar mi ciɛ lɛ wä cɔl a ti gil. Ɛŋu la riɛk di mɔ? Ma dee lɛ la ti gil kɛ jɛ mɔ. Kä kɛ jɛ wä nɛ dee nyɛ mak cɔl ŋuan kɛ. Not that a woman, a cien dia ti gil, she's beautiful, highly educated, intelligent and kind and loving woman. But a jɛ nɔ an abuse mak. Anyway, yeah, ɛ cuakta. Just so you guys know, mi kui̱ yɛn ɛ kɛ contract. Ɛn bia kɔ ŋa̱c ɛ walɛ kɛ contract diɛ wä jɛ. We are twins. Thadu. Indɛ mi na ciɛn ɛ kɔn jɔ. Yɛn ɛ nath. Nyamɛ gɔaa. Malɛ ji̱n ɛ thin malɛ. Just so you guys know, wala an ta̱a̱ kɛ mɛth kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mɛth kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä rɔaadɛ mi cɔal i̱ Thadɛ lɛ cop a lual, nyam kɛl kä rɔaadɛ mi dee ba̱ny gaat kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nyam kɛl mi dee ba̱ny gaat kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, the only soul mi dee ba̱ny gaat kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ŋa̱c a ci dee mi betrayed. The only soul mi dee ba̱ny gaat kä. Kɛ ŋa̱th jɛ. That's the only soul. That's the only soul. Nyam mi gɔaa. Mi mɛdä. Nyaw pa lual nyɛ ciɛ waŋ dɔɔk. Anyway, so bi Kuoth jiök wä ba bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ. Cä ruac a laat. Bä jiɛn bä ma dan cɔal i̱ car oil bä wä lat ko kä mɛrkɛ mɛ, you know, cikɛ day off. And then bi lɛt guamɛ. Kä bi wä guamɛ. A lockun ɛ kɛ kɔc. Yuɔpɛ ro̱o̱dun gaŋ a ro̱o̱dun. You matters the most. Ala an nɛmɛ kɔa jɛ ni wal, but ala wä ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram a guic ɛmɔ. Tëkdu di̱i̱t ɛ laat. You matter so much. You matter so much. Pal Dɛŋ, my childhood, my dearest best friend. Malɛ. So back to Ramadan, a ciɛ thiec mi ta̱a̱ kɛ gaat, ta̱a̱ kɛ gaat nyiamaari ti, ta̱a̱ kɛ nyiamaari ti beautiful, beautiful, beautiful. Cɛ jiɛk kɛ bia kɛ goro bia kɛ kuɛn. Cɛ jiɛk kɛ bia kɛ kuɛn, kuɛn kɛ, kuɛnɛ, kuɛnɛ, kuɛnɛ. Ana kuɛn. Kuɛn a rɔɔdun gaat, kuɛn a rɔɔdun bia Nuɔr bia kɛ dap, Nuɔr cɛ thuk. A Nuɔr a kuɛn kɛ. Dapɛ, dapɛ, dapɛ guɔ̱ɔ̱rkä. Ɛn walɛ ɛn against gaat ku ba kɛ dapɛ jɛn kä guic yɛn ma kan dapɛ lo̱ŋ. Kɛ ɛn ɛn di dap kɛ mɛn daanɛ ti tet kä du mɛn di luäŋ. Ɛn di dap kɛ mɛn daanɛ dɔ̱ŋ ti tet kä du mɛn di luäŋ. Mi guic yɛ la bi gaat da̱ŋ jɔk bikɛ luäŋ kɛ mi̱i̱ni a bikɛ dap, bikɛ gaat da̱ŋ rɛw bikɛ luäŋ kɛ mi̱i̱ni a bikɛ dap. But right now bä yɛ encourage kɛ dap ɛ Nuɔri, dap ɛ Nuɔri, Nuɔri cɛ thuk. Dap ɛ Nuɔri. Kä corruption di̱t mɛ kua kap cuɔ̱ŋ ciɛ marä kɔ. Corruption di̱t mɛ kua kap cuɔ̱ŋ. Nuɔri ti nyi ŋuan dɔ̱ŋ dual kɛn kɛ wun ɛnɛ kuël kɔn ɛlɔ̱ŋ. Please, ɛn go̱rɛ jɛ bä yɛ com. Go̱rɛ jɛ bä yɛ com. Gathiaŋ, warɛgak Palɛk malɛ. Galidor. Cä yɛ lar malɛ. Go̱rɛ bä yɛ com kä wun ɛnɛ. Do the best you can rɛy tɛkä. Ala tëkɛ duŋdu, tëkɛ duŋdu, tëkɛ duŋdu, tëk ca ka mi Kuoth. Your free will, cu misuse. Cu misusing your free will. Cu misusing your free will. I'm sorry, free will cu misuse. Cu misuse by wä bi kual, by wä ni nɛ bi näk, by wä bi nɛmɛ biɛ lat, by wä bi ŋu lɛt, cu misuse. Lɛ ni duɔ̱ɔ̱r kɛ pek lɔaacdu kɛɛliw. Kä cu rɔɔdu jakɔ ba ji̱ turn into something mi dɔ̱ŋ ci ma duŋdu. Something mi ci ma duŋdu. Ciɛ duŋ cueerɛ ni mɛ. Kɛ wee kɔk kɔn na kɛ ŋu ciɛ duŋdan lɔny ni kä the way we used to be. Canɛ loc kä nɛ kɔn the way we used to be. Canɛ loc thin. Di lɔac mɛ duŋ kuäärä ni mɛ kamɛ jɛ piny. Kuoth cɛ luɛl thin, cɛ luɛl thin 5 years ago. Ko biɛn a free ko ci lɔcdɛ cɛ bi dit kɛ cueer. Kɛ di lɔac. Ŋɔani wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kuak. Thɔr biɛli ŋuni houses, everything. Not just only that, ci lɔcdɛ cɛ kɔc kɛ kuäär, ci lɔcdɛ cɛ kɔc kɛ ba liak kɛ ɣöö ɛn ram mi ŋäc ŋɔak. All of those things. Ti Kuoth kɛ ɣöö ba kɛ remove rɛy lɔaacdu, cɛ kɛ remove rɛy lɔaacdä right now, mi ruac kɔn ɛ la nhak kɛ ɣöö bä te gua̱a̱rdan kärɔa. Gua̱a̱mɛ ti naath thi̱n nɛy ti ŋuan lo̱ŋ lɛn energy naath lɛn kɛ observe. La puɔ̱nyda kukɛ. Kɛ mi ji̱ ram mi jiääk lɛn energy du lɛn observe. Kä mi ji̱ ram mi gɔaa la nɛni la wä thilɛ lɔc. Lɛn energy lɛn observe bä thil lɔc kɛ ji̱ kɛɛl. Kä bä tekɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So for that case la wä nɛnɛ nhɔk kɛ wä bä nyuur gua̱a̱rdan kärɔadä to keep my energy safe. So jɛn ɔ bä i̱ jiök kɛn wä nɛnɛ. Do good. Bi good bikɛ ben kä ji̱, läni mi gɔaa bi mi gɔaa bɛ ben kä ji̱. All of the corruption people mi ti lɔcdu kɛ cueer kä tëëkɛ duŋdu mi go̱o̱ri ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ jek. For that matters. Ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ jek, bi duɔ̱ɔ̱r bi jek kɛ wä nɛnɛ you are a good person. Gat thiaŋ mi ti kɛ gaat ti jɛ naŋ rɛw dee a gɔaa. A liak a Kuoth mi dee ti kɛ gaat ti jɛ naŋ rɛw dap kɛ, dap kɛ. I mean, today is the weird message mi cä kam yɛ rɛy tëëkɛ dɔ. That is because li̱w kɔn, gaat cikɛ li̱w, gaat cikɛ thuk. Damnɛ, damnɛ, damnɛ. Damnɛ, mi luɔ̱ŋ rɔɔdu, ɛ ji̱n health damni. I don't care, mi dap, cu damni kakɛ ja̱ŋ, ɛ jɛn ɔmɔ kä. But ɛ jɛn ɔ damni. Bä ji̱ encourage kɔ bia dap. Kä bä yɛ encourage kɔ nɛnɛ bia yio̱w ɣɔɔk ti kɔn ɛ kuän kɛ kɔn bia kɛ tiɛc piny. Tiɛc jɛ kɛ piny kɛn yio̱w ɣɔɔk kɔ bi gaat bikɛ ro̱diɛn kulɛ afford. Right now economy cɛ tiɛth ɛ cuɛt kɔn ɛ tɛm wä kɔn kä mɛn da̱a̱n ɛ cɔal ɛ culture liŋ li̱ni. Everything ɛ tɛm kukɛ ro̱diɛn shift. Wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan wek ɛ mi gɛɛ rɔɔdɛ. Bi Kuoth Jehova baba te kɛɛl kɛ yɛ cä cop gua̱a̱th ɛ da̱a̱n nɔŋ wa oil thurbiɛl wa gɛr thi̱n. Ro̱l liŋ li̱ni cɛ cop ala thurbiɛl ɛ gɛr kɛ kɛ oil thurbiɛl gɛr kɛ jɛ ti rɛy thurbiɛl. Isn't that sweet? Mëë da̱a̱n la jiɛc la rɔɔdu a jiɛc ji̱n tämɛ ruac nam ruac kɔn la nyuuri ji̱ rɛy thurbiɛl ba gɛr ɛ ti rɛy thurbiɛl. And then yɛ bi duŋdu a jiɛn. After ca gɛr. Bi Kuoth Jehova baba te kɛɛl kɛ yɛ. Bi Kuoth Jehova baba te kɛɛl kɛ yɛ. Cä cop gua̱a̱th da̱a̱n nɔŋ ba oil thurbiɛl ba gɛr thi̱n and then ba ti kɔ̱kiɛn ba kɛ ɣɔr ruan. Cɔm ma da̱a̱n cä cɔm yɛ ma mi tëëk mi jiääk ma cä mathin bi Kuoth Jehova jɛ woc. La ci ni kɛ thuɔ̱k mi tëëk mi jiääk mi dɔ̱ŋ cä mathin bi Kuoth Jehova jɛ woc. But jɛn ɔ bä yɛ encourage kä bä yɛ jiök ɛn ɣöö nɛ. Tiɛɛdɛ ro̱dun, not everybody to come and love. A lot of people, they come to steal and destroy. Jɛn tëëk da̱a̱n dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä kɔn right now ma ruac kɔn. Bi Kuoth cak bɛ te kɛɛl kɛ yɛ wiaa kɛ yɛ. It doesn't mean that ɣöö nɛ cän ko̱r cän ɛ tɛɛr kɛ yɛ, tɛɛr ɛ jɛ kɛ yɛ rɛy yieen ɛ kä. Ɛn bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bɛ te kɛɛl kɛ yɛ Nuɔri. Gaat ɛ kɔn diaal tin ca yiëëkiɛn ca kɛ woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi Kuoth Jehova bɛ kɛ naŋ. Bɛ kɛ kɛp kɛ te cueecdɛ. Kä bɛ Kuoth Jehovah bɛ loc manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn. Bɛ kɛ jak kä bɛ kɛ moc kɛ comfort. Bɛ kɛ comfort. Duecɛ di̱i̱t ɛmɛ ɛ duŋ kä ɣöö ci kɔn ŋuɔ̱t kɔn ci kɔn kɛ guur. Let's go back to who we are. Now go̱rɛ jɛ, I'm just trying to think kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ ca pa̱r wec. Oh yeah, ci wi̱cdɛ cɛ ruec mi da̱a̱n ɛn go̱rɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee mathin. Ala kuɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nä. A blessing yɛn wuni dual yɛn kɛ män ti ruac wuɔ̱thkiɛn. Kuäni kɛ ciek mi pɛl pɛl. Kuäni kɛ ciek mi nyiŋkun, they go together. Find a woman mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ, you guys will work together rɛy tɛkä. Ram mi dɔ̱ŋ bi yɛn tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi yɛn kɛ, yɛn kɛɛl. Cu kuän kɛ ciek mi bi lät against you, kä cu kuän kɛ wut mi bi work against you. Tëkɛ thi̱n la ɣöö wut mi work against you la jɛ a destroyed, but wut mi lät kɛɛl kɛ ji̱ la jɛ a luäkɛ. Ciɛ gua̱n nyiini, gua̱n Mark la lät kɛɛl kɛ Anwal. But and then for the past 5, 4 years ago, cɛ bi lät la lät against me, ɛ jɛn kun ilɛ jakɔ ben ɛ dak kɔn jɛ mɔ. Until right now, lät ni kɛɛl kɔn jɛ. As of right now, mi an yɔat jɛ kä dee bɛ ni gua̱a̱th ta̱thi̱n. Dee bɛ ni gua̱a̱th ta̱thi̱n. Kɛ lɛtdɛ kɛɛl kɛ ɣän tämɛ kɛ gaat kɔk kɔn jɛ, even though ci nɛy te kɛɛl no more, ci nɛy dak. We are doing the best for our kids kɔn jɛ kɛɛl. Rɔm nɛy kɛ kɛɛl kɔn jɛ, like, ruac nɛy every day kɔn jɛ ŋuan Mark. Ruac nɛy kɔn jɛ kɛ kui̱ gaan kɔ. So jɛn the same thing dan dɔ̱ŋ dee com yɛ kä ɣöö nɛnɛ. Go̱o̱r ram mi gɔaa mi dɔ̱ŋ lot ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia yiɛn kɛɛl. Go̱o̱r ram mi gɔaa mi bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia yiɛn kɛɛl yɛn jɛ. Ram mi dɔ̱ŋ bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia yiɛn kɛɛl, ram bia ro̱du liŋ. Ram mi tekɛ vision. An la an a go̱o̱r wut mi lɛnyɛ kɛ pɛl. But and then mi cɛ wee lɛnyɛ kɛ pɛl ɛlɔ̱ŋ bä nyuɔth ɣöö lɛnyɛ jɛ kɛ pɛl a lot. So you just have to understand that. You have to understand that. Ɛn la go̱o̱r ɛn wut mi bia challenge. Mëë dan rɛy tɛkädä mi ŋiɛthɛ bä dit. Ɛ tɛ lɛl ɛn lɛl la go̱o̱r wut mi dual kɛ Kuoth. Go̱o̱r wut mi dual kɛ Kuoth. And again the same thing mɛn i̱ ji̱n. Go̱o̱ri kɛ wut mi dual kɛ Kuoth. Go̱o̱ri kɛ wut mi bi ji̱ challenge mentally. Mi bi yɛn lat kun bi yɛn kɛ lat kɛɛl mi tekɛ vision. Mi bi ɛ lar ɣöö duel mɛ ca gɔ̱a̱ŋ canɛ cuŋ nɛnɛ ci go̱o̱ri wut mi bi nyiŋ ku diaal bɛ ka kɛnɛ, and then bɛ kɛ kulɛ wä ka män ti kɔ̱kiɛn. Ciɛ jɛn that type of woman cawä dan a go̱o̱ri kä ciɛ jɛn the type of ciek dan a go̱o̱ri. This time a tämɛ go̱o̱r ram mi ni partner ram mi dɔ̱ŋ bikɛ jal kɛɛl. Which is I'm so, kɛɛl mɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ mention kɛ kui̱ dhola dan a cuali Dak Rɛ̈th Thuan, Dak Rɛ̈th Thuan, congratulation. Nyamɛ dan ci kuɛn ni nyɛ maar. Apparently yɛn ji̱ gɔal Rɛth, yɛn ji̱ gɔal Rɛth, I think ni ci yɛn ɛ bi ba̱ny piny kɔn ji̱ gɔal Cuɔl Juak diɛ wä jɛ. I think you guys will always follow us kɛ guic däkɛ jɛ. But nyamɛ dan jäl yɛn kɛɛl, ɛ nyɛ nyi maar. Ɛ nyɛ nyi maar, man kɛnɛ maar. I mean, man kɔnɛ jɛ. Raan kɛnɛ nyɛ malɛndɛ. Ɛ nyɛ nyi maar. So congratulations kɛ ɣöö ci rɔɔdu jiɛk ciek mi bum bum. Mi bi yɛn jal kɛɛl like this. This is the jɛn advice dan go̱o̱r ɔ ba kam yɛ. Go̱o̱ri kɛ ciek mi bi yɛ lan the same interest. Mi dee Kuoth dee yɛ bless. Ji̱n Dak yɛn ɛ nyamɛ tɔɔt mɛ. Dee Kuoth yɛ bless a bi rɔɔdu luar nyam mɛ. Kä tëkdu bɛ gɔaa laat. Ko kɛl mi dɔ̱ŋ bä nyɔk a mat kä Gaa-jaak tin, I'm sorry, la ɣöö yɛn diaal, you guys think ɣöö Gaa-jaak la ka Kuoth kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ la puɔ̱ny ni bɛl. Ala mänkiɛn, they are something else. They are something else. And I have to tell you this, mi kɛn kɔn kuɛn rɛy nyiɛt Gaa-jaak, then I'm sorry. Wut ɛ dan ci kuɛn rɛy nyiɛt Gaa-jaak will tell you guys ɛn ɣöö nɛnɛ, this is the reality. Mi ji̱n nyuan bi bä nhial. Mi thilɛ ji̱ luɔt bi rɔ luäŋ. I'm sorry. Kɛ ɣöö you kuän ji̱n kɛ blood mi kɛn yɛn ɛ nɛn. I'm not cä liaŋ ni kɛ kɛ ɣöö mama dee a Gaa-jaak. Kɛ leader ni. La wanɛ nɛ nyɛr Gaa-jiök kä ti kɛn kɛ nyääk. Nyɛr Gaa-jaak kä tëëkɛ nyääk mi pal lac mi ci dee luäŋ kɛ handle. Nyääk mi pal lac mi kɛn yɛn ɛ nɛn. You will not handle it. Mi ti kɛ nyääkdu mi Gaa-jaak. Yeah, you are like in politic world mi you will lose thin. Nyääk mi pal lac mi ca luäŋ. Ca luäŋ. Ɛ nyääkdiɛn ca luäŋ. Ɛ nyɛr Gaa-jaak. Kä mi ji̱n useless ba ji̱ jakä ɣöö nɛnɛ bɛ rɔ luäŋ. Ni ji̱ ram mi thil luɔt ni wän ji̱n ɛ wut ɛn te right now mi ruac kɔn. So I'm not encouraging you guys ɛn ɣöö nɛnɛ bia kuɛn kɛ Gajak. I'm simply just acknowledge mɛn daan dɔ̱ŋ ŋa̱cä, mɛn daan dɔ̱ŋ tekä community. Bɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ Gajok bɛ wä jakä ɣöö ba wut. Bɛ ram mi dɔ̱ŋ nyuan Gajokä mi thil cieŋ ni wän mi jäl jɛ rɛy dɔaar. Bɛ jakä ɣöö ba wut ba luɔth. Kä bɛ jakä ɣöö ba kuäär. I'm just saying this. I'm just saying this. So ɛn tämɛ system cɛ rɔɔdɛ gɛr. Mëë da̱a̱ la wa nyɛr Gajiök kä ruëëc, but Gajak ɛ ruëëc. Gajak ɛ ruëëc. But lɛɛrɛ jɛ better in different way. So I will say that wun ɛnɛ congratulations to Dak Riath Thuan. Ji̱n ci mi gɔaa ciɛ la. Thank you so much. Thank you kɛ mɛn da̱a̱n ci lat. And I absolutely will say the wun ɛnɛ thank you to Nyɛny Maar kɛ ɣöö he will bring you as a man. Bɛ ji̱ kam nhial. You have no idea. Ji̱n ɛ da̱a̱n ci wä thi̱n ɔ. You do not know. You don't know. You do not know. Right now, you know. Ji̱n ɛ da̱a̱n ci wä thi̱n ɔ. Cɛ kɔn bi jek rɛy tëkädu kɛ ti ŋuan. I guarantee that. Ɣöö ciɛ kuth ŋa̱c bä kä, you already know. Kä some of the family. Cɛ kɔn dɔ̱ŋ tin ci nyuur kɛ kɛ kɛɛl. So congratulations. Welcome to my family, Dak Riath Thuan again. I know that one kɔn a ji̱ kɛ kɔn. Lɛni a cɔl a ji̱n cɔw all the time kɛ ta̱a̱ kɛ gaat kä ji̱. Not that wä ca dap kä ji̱, but a jɛn wä ci nyimaar ci a dap gaat. Kiɛ ci dämuɔɔr ci nyimaar ci a dap gaat wi̱i̱ family kɛ kɔn family. But right now, a family gur yɛ nɛy, which is good. That means ci nɛy yɛ nyuɔ̱th maar mi gɔaa. So, you know, welcome to my family. Welcome to my family. Mɛ cɛ yɛ nɛn yɛn nyam mɛ ca yɛ represent kɛɛl. I was so happy. I was so happy. Make sure ɣöö nɛ ciɛ kuɛn. She doesn't deserve kɛ ɣöö bɛ jal bak nɔ ca kuɛn. She deserve to be acknowledged. Nyamadan. Kɛ ɣöö ciekɛ dan a daapɛ. Ciekɛ kɛn nɛn. Ciekɛ dan kɛn nɛn. Not to mention man dɔɔndɛ. So anyway, so kɛ nyamalin, and welcome to my family. So nɛ mɛ yɛ ko kuɛn nɛ kɛ ciek mi bi your interest bɛ lɛl. Ala go̱o̱r in wut mi bi ŋa̱c jɛ bi wuɔth kɛ bi kɔ kɛɛl. Wut mi ŋa̱c jɛ bia kɛ ji̱ kɛ bä wee jot. Cɛ bi kuoth, cɛ bi kɛ ji̱ kɛ kɛ kuoth ni, of course, bɛ ruac as a man. Ɛ jɛn wut dee dan ni la go̱o̱r ni wal, wut mi bum wi̱dɛ, kä bum wi̱dɛ kä bi nɛy kulɛ wrestle until bi nɛy ŋa̱c jɛ ŋu mɛ dan dɔŋ bi nɛy lat ɔ jɛn the kind of man dan lɛ na go̱o̱r wal right now. Kɛ ɣöö tiek la rɔɔda gɛr ɛ ci mɛ dan ɛ cä lar yɛ. Everything cikɛ rɔ̱diɛn gɛr kä. The fire dan it used to be in my heart cɛ lɛl ti thin no more, things change. So jɛn ɔ wut dan go̱o̱r ni wut mi dual kɛ Kuoth. That's the kind of man dan dɔ̱ŋ go̱o̱r. Of course, go̱o̱r wut mi pɛl pɛn mi länyä kɛ pɛl. Of course. So jɛn ɔ go̱o̱ri kɛ wut mi dɔ̱ŋ bi wä, mi bi yɛn jal kɛɛl. Mi ci work against you, mi bi lɛt kɛɛl kɛ ji̱. Mi bi mi gɔaa bi lɛt kɛ ji̱, kä bi mi gɔaa bi lɛt kɛ ji̱. Wut mi ci bi yar lɔcdu kɛ tiek kuɛ yɛ lo̱ŋ, tiek kuɛ yɛ laar. Tiek kuɛ yɛ laar. Ɣän cä jak pat, cä het kɛ gua̱n nyini. You guys have no idea. Ɛ wut bumbum kɛn yɛn nɛn. Ɛ wut bumbum kɛn yɛn nɛn. And I'm grateful. So mama kualɛ la̱r yɛ kɛ wun nɛ mi ci wut mi la team kɛ ji̱ kɛɛl mi ciɛ lat. Ram mɔ, ram mi dɔ̱ŋ lon wun nɛ dɔ̱ŋ la nyuku diaal ti kɔn a go̱ri kɛ lɔcdu la ka lät di ci mɛ go̱ri jɛ wun nɛ biɛn a leader ni. Ciɛ support la doth a cäŋ kɛ gaan ni ciaŋ. Kä mi ruac kɛ telephone ni ruac kɛ 3, 4, 5 hours. La support ni ma dan a go̱ri. That's the kind of thing dan dɔ̱ŋ lat yɛ mɔ. Oh, it's so good wä bi go̱r kɛ ram mi liŋ yɛ ro̱dun kɛɛl. Mɛn dan la kuën la mal a yɛr a ɣöö nɛ nɛy tini ti kɛn kɛ different interests. Always make sure ɣöö nɛ ci ram mɛn dan a go̱o̱ri ci lat mɛn dan a go̱o̱ri tëkä. Cien tɛ la mɛ bä wurɛ tëkä dɛ bɛ bi jiök kɛ go̱o̱ri wun mi ciw ciw go̱o̱ri. I mean go̱o̱ri cieŋ mi ciw ciw, I be like, yes. But remember, ran wan yɛn ka dɔŋ, do you think ɣöö nɛ bä ŋuɔt a la bi ɛn a size 3? Cien bi a size 3. No more. I will no longer have that. Kɛ wan yɛn ka dit. You will have to accept me for who I am. Mɛ go̱o̱ri nyam mi dɔ̱ŋ bi jal kɛ biɛn ti ciek ciek, I be like, no, I cannot do it. Cɛ nɛ la jal kɛ biɛn ti ciek ciek no more. Kɛ ciɛn wan yɛn kɛ dit a, very soon la wä nɛ ba kuɛn nyada. Tɛmɛ kä lany mɛ ŋuan nɛ ti ŋuan ti jiök kɛ wä mi ti kɛ nyal ba i̱ kuɛn. Biɛn nɛn bɛ ba kuɛn. Ɛn wut dan bi nyada kuɛn, ɛ get ready. Kɛ kuɛn ni nyɛ ciek mi bum bum. That mean mɛn ɛ jɛ nyam bɛ dhil buɔm kä bɛ til too. Lat Jɔr Liɛm, ɛŋu la riɛk di mɔ? Ciɛ mar kɛ wut ɛmɛ. I̱ jɛn i̱ wer kä Ciɛ Waŋ tekɛn kɛ, tekɛ good man. Of course Ciɛ Waŋ tekɛ kɛ wuni ti gɔw, ɛŋu kulɛ jiɛk thi̱n ɔ? Ɛ jɛn ɛ wa kuɛn liŋ li̱n ni Kuoth thilɛ ciɛ waŋ wun ti gɔw. What are you talking about? You know? But anyway, so nyal thilɛ wec. But ɛ jɛn ɔ nyal ciɛ kɛ wec kɛ ja̱ŋ. Nyal ciɛ kɛ wec kɛ bar. Nɛy ti kɔn kɛ wec kɛ kɛ. But the rest of the world thilɛ kɔn wec, thilɛ nyal wec, but ja̱ŋ kɛnɛ bär ti kɔn kɛ wec kɛ Murle ni ti kɔn kɛ wec kɛ kɛ right now. Ci kɔn kuɛn, a kɔn ci kuɛn ciɛ mar kɔ. Cua nyiɛ kuɛn jakɔ bi kɛn kɛ kuɛn kɛn do̱rɛ tɔn, I'm sorry. Kɛn nɛ kɔn ɔ. Cikɛ kɔn thok. Anyway, so Kuoth ca ka ti kɛɛl kɛ yɛ guɔ̱ɔ̱rkä. Mi wi̱i̱ wä gaak kɛ cä gaak jakä cä kɛ liak kä cä thuɔk cä lar, I'm sorry, a lɛn thuɔk lɛn a lar. Nowadays, jɛn cä politics cä palɔ. So, bia pälikä. Cu gak kä ko̱n nɛ cä thuɔk cä lar. It is what it is. I have to tell it as what it is. And it do not mean that ɔ nyɛr Gaa-jiök cikɛ nyɛr ti gɔw, kɛ nyɛr ti gɔw. Kuanɛ kɛ kɛn nyɛr Gaa-jiök, it do not mean that ɔ they're not leader, they're leaders. Kuanɛ kɛ. But jɛn ɔ go̱r ni ɣöö nɛ bä yɛ nyuɔth mɛn dan ca kɔn mislead kɛ jɛ. Kom nɛ mëë dan wa Gaa-jaak kɛ dɔɔr kɛ dɔɔr. They're not. They're not. Gaa-jaak ki̱i̱r ala wä dee kɛ gak kɛn Gaa-jaak ki̱i̱r right now dee kɛ piɛm rɛy duëëliɛn kɛ da̱ŋ rɛw dee kɛ ro̱diɛn nyier. Muɔ̱ɔ̱kɔ kä community yɔ bikɛ wä nyuur their family. Kɛn tämɛ Gaa-jiök kɛn Gaa-jiök mi ci wee mi ci kɛ nɛn tämɛ la wä mi ruac kɔn ɛ la wä ci ɛn tämɛ cä gak kɔn ɛ Gaa-jaak kɔn ɛ Gaa-jiök kɛɛl. Kä ci nɛ wä kä rɛy community kä dee nɛ wä ram ni thi̱n ɛn tɛ̈r ɛmɔ. But Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jaak they lɛ kɛn a let go bikɛ wä nyuur bikɛ ro̱diɛn käp bikɛ biɛt kɛ family. Politic mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ja̱a̱r rɛydiɛn ɛ jɛn ɛ ci nyuɔn ba̱ny ɛ lar ɔ tëëkɛ mi gaŋ kɛ thi̱n kɛ dhuuk cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ gul nɛn. Ɛ nyuɔn ma̱ny ɛn mi lar ɛ kiɛ ŋa̱ ɔ tëëkɛ mi gaŋ kɛ thi̱n kɛ dhuuk rɛy Gaa-jaak ɛmɔ. I thought ɛ ɣöö dee kuoth ɛn ɛ Gaa-jaak but ɛ jɛn ɣöö cɛ thuɔ̱k cɛ ŋa̱c. Now I know the truth. So now you know. So they're no longer nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ lɛ kɔn ka kuoth. Go̱o̱ri cieŋ wër kä Gaa-jaak. Go̱o̱ri cieŋ wër kä Gaa-jaak. Go̱o̱ri wut wër kä Gaa-jaak. Ɛn kuɛn ɛ kɔn diaal, kɔn diaal. Then the same thing, Gaa-jiök, everybody, we all the same. Cua hold against me. Do not hold my words against me. Okay? Ɛn ɣöö cä lar Gaa-jaak gɔw kɛn. Mi wiɛ wä look, I'm sorry. Cä thuɔ̱k cä lar, okay? Cä thuɔ̱k cä lar. Ɛn wee warɛ jɛ kɛ bä ɣɔɔ yɔl bä gɛr, and then bi riet kɔkiɛn bikɛ lɛ bä rɛy lɔcdä. And then bi duŋda nyɔk loc kä par kä ɣöö nɛnɛ bä ruac. Ɛ jɛn ɣöö bä Kuoth bä lat ɛ lɔac ɛ lat bä yɛ pal wä nhɔakä yɛ yɛn diaal an ciɛn racist toward Gaa-jaak kiɛ Gaa-jiök. But ɛ tɛmɛ la ɣöö nɛnɛ cä ja̱a̱ŋ cä kɛ lo̱k. Cä bär cä mariɛn cä kɛ lo̱k. Cä mɔrleni cä mariɛn cä kɛ lo̱k. Cä kɛ lo̱k ci nɛy bi kuɛɛn kɛ nɛy tɔ̱ni. Don't get it twisted. Ta̱a̱ kɛ ciɛ närdä ti la bär. Kä ta̱a̱ kɛ ciɛ närdä ti la ja̱a̱ŋ. Kä ta̱a̱ kɛ ciɛ ŋua̱ri ti la bär. Ciɛ ŋua̱ri ti la bär. You be so shocked. Kä ta̱a̱ kɛ ciɛ ŋua̱ri ti la ja̱a̱ŋ. You be so shocked too. But jɛn ɔ cä mariɛn cä lo̱k. Cä mariɛn cä lo̱k. Mɛn mɔrleni cä mariɛn cä kɛ lo̱k. Nɛy da̱ŋ jɔk ɔ tini. Cä mariɛn cä kɛ lo̱k. Anyway, bi Kuoth cak bɛ te kɛɛl kɛ yɛ tiɛɛdɛ ro̱dun, gaŋɛ ro̱dun, nhɔakɛ ro̱dun, kua ro̱dun support kɛɛl kɛɛlikun. Corruption mɛ rɔɔdɛ kä bɛ cuɔ̱ŋ. Corruption mɛ rɔɔdɛ kä bɛ cuɔ̱ŋ. Cuɔl ji̱ gɔal, cuɔl ji̱ aŋuan kɛnɛ lo̱ŋ. We have everywhere. You can find one. You can find one. Mi wi̱i̱ wä kuɛɛrɛ idiɛn jɛn ɔ ba ji̱ nööŋ nhial wä thiec lo̱l gar Kuɔth ŋäc jɛ luɔtdɛ. So he become a leader due to nyimaar. So, and he become kä wä ba dhɔriɛn ba ŋa̱c due to nyimaar. Anyway, so jɛn ɔ bi Kuoth Jehovah bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bɛ yɛ pal wä. Bɛ yɛ pal wä kua ro̱dun tit. Tiɛtɛ jɛ ɔ Gaa-jaak kä ca kuth ɛ Gaa-jiök kɛ ram mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ tekɛ bulä mi go̱o̱r ɔ bɛ lath kam nath. Please, please, please. Kɔn ca kuth. Canɛ jal kɛɛl kä canɛ ko̱r canɛ tɛr kɛɛl. That all I can say. Dee Kuoth cak a te kɛɛl kɛ yɛ guɔ̱ɔ̱rkä. I'm gonna go. Cä ruac a lot. I'm a talker, so, you know, I'm trying to about reduce that. Ɛn ɛ Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bye bye.